Иахьазы атәыла зегьы амч хнакны измоу ихадоу атемақәа ҩба. Акы, акоронавирус ҳәа изышьҭоу ачымазара ҿкы. Аҩбатәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа. Акоронавирус атема уаҵәы абри астудиаҿы ҳалацәажәараны ҳаҟоуп. Уажәазы алхрақәа ртема. Мышқәак раԥхьа ҳтәылаҿы имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа. Урҭ рылҵшәақәа рыла атәыла ахадас далхуп Аслан Бжьаниа. Алхра аламҭалазтәи апроцесси алхрақәа рымҩаԥысшьеи, анаҩстәи аполитикатә шьаҿақәеи уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәеи аекспертцәа алархәны ҳрылацәажәоит уаха сааҭк аҩныҵҟа абри астудиаҿы. Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Уахатәи ҳаицәажәара иалахәуп Аԥсны алхратә комиссиа хада алахәыла Гиви Габниа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапаӷәуа, адинмаҵзуҩы архимандрит Дараҭ, аполитолог Беслан Ҳагба. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа, даҽазныкгьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, иҭабуп аамҭа ԥшааны уаха ҳаицәажәара шәхы ахьалашәырхәыз, ҳастудиа шәахьымҩахыҵыз. Жәаҳәарада, хыхь ишазгәасҭаз еиԥш, уахатәи ҳаицәажәара атема хадас иҟоу уи лыԥхала иаҳхысыз алхрақәа роуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада далхуп. Жәаҳәарада, алхрақәа рыламҭалаз иҟан еиуеиԥшым ацәажәарақәа, ажәлар рҿгьы иҟан еиуеиԥшым агәаанагарақәа, арҭ алхрақәа шымҩаԥысуа, иара иаҵхо еиуеиԥшым апроцессқәа уҳәа убас иҵегьы. Хыхь ишазгәасҭаз еиԥш, иҟан ацәажәарақәа, иаагозар, алхрақәа уажәы адемократиатә ҟазшьа аҵаны, иара аполитикатә культура аарԥшны, ус акәымкәа даҽа цәажәарақәак, даҽа проблемақәак ацны имҩаԥысуеит ҳәа зыԥхьаӡозгьы убарын. Ус шакәугьы, алхрақәа бзиаӡаны иаҳхысит ҳҳәар ҳалшоит. Иҟазҭгьы акәхап, иазԥхьагәаҭаз џьара анализк. Ари аганахьала аполитологцәа раасҭа еиӷьны атема здыруа ҳарҭ ҳмаҷҩуп, убри аҟнытә, Беслан, шәа шәахь исымоуп раԥхьаӡатәи азҵаара. Ишԥажәбоз шәара абри имҩаԥысыз алхра аламҭалазтәи апроцесс зегьы, ишԥамҩаԥыси иара, насгьы ҳалхрақәа хәшьарас ирышәҭои рымҩаԥысшьа? Иуазжәымбои, абарҭ алхрақәа имҩаԥысыз ҳанрылацәажәо, уи иашьҭан иҟаз ахҭысқәа хәыҷык иазгәаҭароуп. Ара иҟалаз ахҭысқәа аибархратә форма змаз. Убасгьы имҩаԥысуеит ҳәа ишырҳәоз зегьы, аекспертцәагьы, ахәаԥшцәагьы. Аха убас аҭагылазаашьа ҟалеит, амчраҿы иҟаз зегьы, иара акандидатцәагьы, аибарххара формақәак амазаргьы, абыржәы имҩаԥысыз алхрақәа, уаанӡа аҭоурых аҿы иамаз абарҭ алхрақәа раасҭа ибзиа имҩаԥысит ҳәа уҳәартә иҟоуп. Иаарԥшын апату еиқәҵара иахьынӡауа. Уа џьара-џьара ҭыԥқәак амазар ҟалон ацинизмгьы аформа, аха иуҳәар ҟалоит, аполитикатә культура аарԥшын, иара акультура, аԥсуа культурагьы аарԥшын. Убарҭ рызегьы ла хыхь-хыхьла уахәаԥшызар иудукылартә иҟоуп, ибзиоуп. Аха ара иҟоу жәымбои, ари иалҳхыз абри аполитикатә амч аҿы инеиуа абас ҭынчла русура абанӡанаӡо, аамҭас иамоу, ҳәарас иамоу? Уаанӡатәи аҭоурых апрактика уахәаԥшызар, даара ацәыршәагарақәа ҭыԥқәа аман. Избан акәзар, лассы-лассы иҟалон аилаҩынтра, лассы-лассы иҟалон иара аконституциа, азакәан хада иақәымшәакәа убас еиԥш ахҭысқәа. Иабанӡа ирымоу абри агәра агара амч аҿы инеиз? Иара аҵыхәтәан амчра чмазарас иамоу Аԥсны акы заҵәык ауп, агәаргара. Убасҟак агәаргара маҷхан иҟалеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа. Иара уанӡа иҟаз амчраҿы инеиуазгьы, иахьа амчраҿы инеиуазгьы убри аҟынтә агәра роуразын ирцәаӡаны аҭакԥхықәрала аусуроуп. Уи аганахьала иҟаҵатәу даараӡа ирацәаӡоуп. Уаанӡа ирҳәахьеит, ареформақәа рылацәажәоит, аполитикатә реформа иалацәажәоит, аекономикатә реформа иалацәажәоит, аха зегь реиҳа иӷәӷәаӡаны азҵаара иқәгылоу акы заҵәык ауп иахьа абри адунеи аҿы аҽкәчымазара иҟаланы иҟалаз, иахьа абри иахылҿиаауа аполитикатә кризисқәа, аекономикатә кризисқәа абас ишыҟоу жәымбои, иԥжәо, иԥжәо, абарҭ итҟәацо ҳҳәаҿы иааиуеит. Абри ҳашԥаҿагыло? Аԥсуа жәлар ҳавсуама абри иҟалаз ахҭысқәа? Ҳзавсуама аполитикатә кризис, аекономикатә кризисқәа иҟалаз? Ишԥанура абарҭ аполитикатә процессқәа, аекономикатә процессқәа, асоциалтә процессқәа иааиуа ачымазара? Иара ҳашԥаԥыло абарҭ рызегьы амчраҿы хара имгакәа аӡбара аҭахуп. Ари азын амчраҿы инеиз абри иԥышәара дуӡӡаны иҟалоит. Егьыс уахәаԥшуазар, са исгәаԥхеит алхрақәа шымҩаԥысыз. Пату еиқәҵарагьы ыҟан, лымкаала, иубартә Иҳаԥхьаратәы иҟоуп аԥышәара змаз, аиааира шигаз, аха ара далскаарц сҭахуп иара Адгәыр Арӡынбагьы, избан акәзар, иуҳәар ҟалоит, ари абри аполитика дуӡӡа апроцессқәа рҿы раԥхьаӡа ицәырҵыз иоуп. Уаанӡа уаҩыс дыҟан, дындыруан, аха ари иқәгылара бзиан, џьара-џьара абас дынкаҳаны, иашамкәа аҟаиҵеит ҳәа узҳәаӡом. Иара иоппонентцәа дышрацәажәоз, икандидатцәа дышрацәажәоз, макьана дқәыԥшуп, иара абри аполитика ҳәа шәызҿу игәахамшәар, иаԥхьа аԥеиԥш бзиа изыԥшу. Абас имҩасып ҳәа шәыҟазма шәарҭ аполитологцәа? Уи асҵәҟьа, избан акәзар, ишәасҳәахуеит, абри уаанӡа ахҭысқәа шымҩаԥысуаз ала, абри аиԥҟара аформа иамаз, ари зегьы ирҳәон, абри даҽа ацҵара иур ҟалоит ҳәа. Уи аганахьала абарҭ иҟалақәаз ахҭысқәа адунеи аҿы иааннакылама, иааннакылазаргьы бзиоуп, аха аҵыхәтәаны иара аԥсуа жәларгьы ахаҭыԥхыхра ҳаԥшыроуп. Идырны иҳамазароуп аполитикатә ари апроцессқәа абас агәымхара аформақәа иамаз, иаанкылатәуп уажәшьҭа. Избан акәзар, аԥсҭа аԥеиԥш ианыруеит иҟаҵаны. Убри аҟынтә сара исыԥхьаӡоит абарҭ аҵыхәтәаны дара реиԥылара акандидатцәа рыхҩык рыӡбахә сҳәоит. Аӡәы иара ишәасҳәоит, иара Леонид Ӡаԥшьбагьы, избан акәзар, иахьа Аԥсны аиҿкаара аформа здыруеит, апрограмма сымоуп, убри аларҵәара сылшоит ҳәа инықәгыланы изҳәаз уигьы пату иқәҵатәуп. Убри аҟынтә сара исыԥхьаӡоит алхрақәа ибзианы имҩаԥысп ҳәа, ашьҭахь иҟало апроблемақәа шыӡбо урҭ ҳрыхәаԥшып. Ҭабуп даараӡа. Шәагьы шәахь исымоуп азҵаара, шәара кыр шықәса алхратә комиссиа хада лахәылас шәыҟоуп. Жәаҳәарада, еиуеиԥшым аганқәа рыла абри алхратә процессқәа шымҩаԥысуа жәбахьеит. Иааидкыланы иаҳҳәозар, уажә аҵыхәтәантәи алхрақәа рымҩасшьа хәшьарас иашәҭои хаҭала шәара? Бара ианыбҳәа, кыр шықәса ус уҳәан, ара са сасҭа Баҭал Иван-иԥа. Жәаҳәарада, Баҭал Иван-иԥа. Саргьы нас исымоуп аԥышәа ҳәа исыԥхьаӡоит. Алхрақәа иара ишымҩаԥуго, иара алхратә комиссиақәа ирыбзоуроу рацәоуп, нас рхы шымҩаԥырго иара акандидатцәагьы уигьы акы иаԥсоуп. Иахьатәи аамҭазы убыс иаҳбеит, нас, Беслан уажәраанӡа иҳәон, иара ари агангьы даҽа гангьы арҭ иаадырԥшит, сара ҳа ҳзынгьы исҳәоит, алхратә комиссиа азын, ҳазегьы иааҳарԥшит иахьа аҩаӡара. Ҳара, са сгәы иаанагоит, иаҳҵеит ҳәа сауп, абри аполитика аҟны ирҳәоит, аклассикатә политика еиуеиԥшым, иара иамоуп азакәанқәа, ҳаргьы абри азакәанқәа, адунеи аҟны ишыҟоу еиԥш, ҳаргьы убри азакәанқәа рымҩахь ҳнеиуеит ҳәа избоит сара. Уи ижәбоит, иара ишымҩаԥаҳгоз, иара акомиссиа алахәылацәа рхы шымҩаԥыргоз, аус шыруаз, нас ҳара иара алхратә процесс зегьы ақәгыларааноума, ахықәыргыларааноума, нас иара асиақәа анаҳаҩы, акандидатцәа анҳау, дара рагитациа аума, иҳамбоз зегьы лабҿаба рхы шымҩаԥыргоз, убри зегьы иаҳҳәоит, иаҳҳәар ҳалшоит ҳара, иахьатәи аамҭазы адемократиатә принципқәа иҟоу адунеи аҟны ҳаргьы убарҭ рпринципқәа рыла шьаҿақәа ҟаҳҵоит ҳәа. Убри азноуп иара алҵшәагьы заиуз, иара иаҳараӡак Беслан ишиҳәаз, агәҩара сыҟан абри аҵыхәтәаны ахымҩаԥгашьа. Убри зегьы, нас, аханатә ишысҳәаз еиԥш, убраанӡа ҳнанагеит, убри аҩызаҵәҟьа аизыҟазаашьақәа ҳбеит. Иара апроцессқәа анцозгьы акандидатцәа реизыҟазаашьақәагьы ҳбеит. Уигьы, нас, еилкаауп, ҳара ҳԥышәаҟны уҩыза ҳамбаӡацызт. Аха, нас, уҩыза ҭагылазаашьагьы ыҟамзаргьы акәхарын. Аха уажәы ус уҩыза ҭагылазаашьа ҳанҭагылагьы, ахымҩаԥгашьагьы кыр даараӡа иаԥсоуп. Иара ахымҩаԥгашьа иаша ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Убри азын иахьа ҳара иҳамоуп алҵшәа бзиақәа. Изыбзоурахазеи абас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа шәа шәгәанала? Исымҳәеи, аханатә, иара алхра аиҿкаара зегьы акомиссиа алахәылацәа роума, акомиссиа аҟныгьы ахымҩаԥгашьагьы акы иаԥсоуп. Иара изаҳамҳәари, арҭ иаҳҳәоит, ара Баҭал, амц сҳәар иуам, есымша анкьагьы ирҳәон, абарҭ акомиссиақәа абри ҟарҵоит, акы рылшоит ҳәа, аиаша уҳәар, ирылшо иҟои, алхыҩ ихы шымҩаԥиго, алхыҩ иара ибжьы шнаигоуп ихадаҵәҟьо иара. Убригьы иаҳбеит иахьагьы. Нас акандидатцәа рхаҭа рыҩаӡара ҳбеит. Рыҩаӡара, рхымҩаԥгашьаҟны рыҩаӡара. Уи ахымҩаԥгашьа мацара акәӡам, дара аполитикаҟны рхы алазаарагьы, уигьы ҳбеит, Беслан ишиҳәаз еиԥш, аԥышәа змоу даҳбеит, ирласны ихәыцуа, ирласны зхаҟны иааз уаҩы зегьы даҳбеит, ус ауми? Иаҳбоит убри зегьы. Уи зегьы ишысҳәаз еиԥш, ҳара ҳажәлар зегьы аԥышәа бзиа ҳамоуп. Ҭабуп, Баҭал Иван-иԥа, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, хыхь исҭиз азҵаара аганахьала иааидкыланы иаҳҳәозар, дасу шәгәаанагарақәа еилыскаар сҭахуп, хшарас ирышәҭо абарҭ имҩаԥысыз алхрақәа. Насгьы дара абас еиԥш алҵшәа ҟаларц азы ҭынч, демократиатә ҟазшьа аҭаны, аполитикатә культура аарԥшны имҩасырц азыҳәан, злагала акәу, мамзаргьы изыбзоурахаз, издыруада абри аполитикатә культура ҳәа ҳазҿу ҳазнеизар, шәара шәгәаанагара зеиԥшроуи абри аганахьала? Ара зегьы еилартатан аҳәара уалагар ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Акы ҳалацәажәозар иаҳҳәап, акандидатцәа рганахьала, дызусҭзаалакгьы акандидат апрезидентрахь ицо, икәша-мыкәша иҟоу ауаа, ҳәара аҭахума, даараӡа акраанагоит. Иара ихаҭагьы убри икәша-мыкәша рахь иҟоу, иара иҟынтәигьы дара ирбоит рхы шымҩаԥыргаша, иаргьы ибоит дара рхы шымҩаԥырго, иаргьы уи арҭ еибакапануа иҟоуп. Уи аҟынтәи, ҳәара аҭахума, сара акгьы џьасшьаӡом, абра ииашаны ишәҳәеит, Адгәыр Амиран-иԥа ихымҩаԥгашьагьы, избанзар уи, ишԥашәасҳәари, апрезидентрахь дцон, аха уи аполитика аанкыра шықәсагьы дыҟаӡам иара, аха иара икәша-мыкәша иҟоу ауаа, иуацәа роума, егьиума, урҭ аԥсыуала, аԥсышәала ииашан ихы шымҩаԥигаша, иара иҭахымхаргьы иарҳәон. Иаргьы дааӡоуп, идыруеит. Насгьы иара абри аҭыԥ сымгар, мамзаргьы икәша-мыкәша иҟоу абри ҳмаиааир, ҳанҵәоит, ҳаԥсуеит, ҳақәҵуеит, аҭыԥ ҳмоур ҟалом ҳәа ус згәы иҭаку уааӡамызт. Уи азыҳәаноуп, ишԥашәасҳәари, иԥшӡаны уи, ари иахьынӡа алшо ала ирԥшӡаны, ишԥашәасҳәари, ишахәҭоу еиԥш аполитика аганахь, нас ари иахьатәи аамҭа иатәу уаҩуп. Ари Совет ҳәынҭқарра иалҵыз иакәӡам, ари иахьатәи аамҭа, ишԥоуҳәо, адунеи аҟны иҟоу збо иоуп, усоуп са ишаанагало. Аслан Гьаргь-иԥа, ҳәара аҭахума, уи ианакәзаалакгьы иара ихы, ишԥашәасҳәари, уаҩы партизануп, уи иара ихы мҩаԥигаӡом, ӷьарԥ ҳәа аӡәы дизыҵҟьо акы иҳәо, иакәым иҳәо, ҳара иҳаздырӡом, 14 шықәса роума, шәа ижәдыруеит, ара шәыстудиа аҟны иҟақәаз аусқәагьы, џьара акыр имҩаԥигахьоума, ауаҩы дизеилымкаартә, мамзаргьы ԥсыуала иахьатәи аҭагылазаашьа адунеи ааншо арҭ, ҳәара аҭахума? Уи иара изыҳәан еилкаауп, уи ҽакала дҟалаӡом, ауаҩы иҭнышәынтәалан иҟоу, абра ишырҳәаз еиԥш, аполитикаҿы акы збахьоу, хшыҩ змоу, иқәреи иҵареи зықәшәоуп. Ҽакалагьы иҟалар ауӡомызт, иҟаларгьы ауӡом ус. Шәааи ҳахәаԥшып уаанӡатәи, са 12 шықәса иреиҳаӡоу алхратә комиссиа сеиҳабын, уагь ҳахәаԥшып егьырҭ аамҭақәа анаҟазгьы. Уажә исҳәар сҭахӡам сара аӡәы ихароуп зегьы-зегьы, егьырҭ зегьы ҽеиуп ҳәа, аха есымша араҵәҟьа иԥшӡангьы имҩаԥысуан, 11 шықәса рзгьы ҳахәаԥшып, иаҳҳәап, апрезидент рахь алхра аныҟазгьы, усҟангьы, ишԥашәасҳәари, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәагьы, ну, ишԥашәасҳәари, ҳара ҳазламаҷу ала, ҳхы бзианы тәым уаҩык дҳахәаԥшыр, аҵара рыман, рцәажәашьоума, рдыррашьоума, шаҟа иҳаракуи ҳәа ус рҳәон, алхра иааны иахәаԥшуаз ауаа. Ну, уажәы, ҳәара аҭахума, ихылаԥшраз иааз маҷуп, нас иҟоу жәбоит, ачымазарақәа аҟынтәи, аха уи есымшагьы иаҟан, иара ианаамҭақәазгьы. Иҟан ҽа шьоукы есымша изгәамԥхоз алхра. Уи аҳәара сҭахӡам уажәы, дунеихаан излымшац аиааира зго иаҳәароу аиааит ҳәа. Даҳҳәап уажәы Адгәыр Амиран-иԥа, нас уи дыҷкәыноуп, егьиуп, аха аӡәгьы иҭахӡам, иаҳҳәап, сара исеиҳа аб Дараҭ даиааир саргьы исҭахӡам, аха иара нас ишахәҭоу еиԥш дааины, идныҳәаланы, уи иҳараку ауаҩра иатәуп зегь раԥхьа иргылан. Уи аполитика иатәӡам, аполитика ахьчургьы егьанамаӡам. Уи ауаҩра атәуп. Ауаҩра ма иумоуп, ма иумаӡам. Иҭабуп шәгәаанагаразы, Абдараҭ ихьӡ анышәҳәа, Баҭал Иван-иԥа, Абдараҭ, шәа шәахь исымоуп азҵаара, аӡәгьы изимаӡаӡам, шәара еснагь шәгәаанагара иаартны ишышәҳәо, шәграждантә позициагьы есымша иаартны ажәлар ишрылашәҳәо, убас шакәугьы раԥхьаӡатәи сызҵаара хәыҷык уи еиԥшӡам, иара абри аграждантә уалԥшьа ҳәа захьӡу нашәыгӡама уажәазы, шәрылахәызма алхрақәа? Ишәасҳәоит, раԥхьаӡа иргыланы изгәасҭар сҭахуп, нас, хаҭала иқәшәыргылаз азҵаара, ҳашԥахәаԥшуеи ииасыз алхрақәа? Саргьы, нас, иацклаԥшуа аӡә иеиԥш, иазхәыцуа аӡә иеиԥш, исҳәар сылшоит, исгәаԥхазгьы ыҟоуп, исгәамԥхазгьы ыҟоуп. Исгәаԥхаз зынӡа имаҷзар ҟалап. Изакәугьы шәасҳәоит. Исгәаԥхаз аҟынтә акы заҵәык абра зегь зыӡбахә шәҳәаз, акандидатцәа рхымҩаԥгашьа, пату еиқәҵаны рызнеишьа, насгьы ҳаихадоу ҳәа исыԥхьаӡо, нас иаҵахаз ҳажәа иашамзаргьы ҟалап, аха нас иаҵахаз аганахьала инеины абас иҟарҵаз хаҭала иҭабуп ҳәа саргьы иасҳәоит Адгәыр Арӡынба абас ахы ҟаиҵаз. Уи, ҳәарада, ихадоу, ибзиоу, аӡыргараҿгьы, ҳҳәынҭқарра аӡыргараҿгьы ахымҩаԥгашьа бзиоу акы акәны исыԥхьаӡоит, анаҩсангьы убас иҟало Анцәа иҳәаат. Аха исгәамԥхазгьы даараӡа ирацәоуп. Руак исгәамԥхаз, руак сызлалагар исҭаху. Абра мызкы аԥхьа абра сықәгылон, даҽа еиҿцәажәарак ҳаман, убысҟан убыс сҳәеит, ҳара ҳаҩнуҵаҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳанрылацәажәо, ахәшьара анраҳҭо, ианакәызаалакгьы рҿаҳарԥшылароуп адунеи зегьтәи аглобалтә процессқәа. Избанзар, зны-зынла сара убыс агәаанагара соуеит, ҳара аԥсуаа абри ҽа планетак аҿы ҳаҟоушәа ҳхы мҩаԥаҳгоит. Уи ззысҳәо уиоуп. Адунеи зегьы ишыжәдыруа еиԥш, иахьа, нас, акоронавирус, шәара ишәҳәеит, уаҵәы шәалацәажәоит. Абри зегьы иаҿагыланы ақәԥара ианаҿу, ҳара ауаа еидкыланы алхрақәа ҳрылагеит. Ҳәарада, саргьы еилыскаауеит, иахьа даҽа мҩак шҳамамыз. Уи саргьы еилыскаауеит. Ахыгара ҟалашьа амаӡамызт, нас ҳамч ҳалшара ицәгьахон. Аха исҭахыз, сара схаҭа исҭахыз, еиҳараӡак акандидатцәеи аштабқәа рхаҭарнакцәа рҟынтә исаҳар исҭахыз, егьи агымхаргьы рықәгыларақәа рҟны ирҳәар, уара абри аамҭа ҳазҭагылоу ашәарҭара иҟоу убригьы ҳазхәыцны, ма ииаҳгап ҳәа, баша ацәажәараҟны, ахәыцраҟны сара хаҭала исаҳар сҭахын уи акы. Ҩба, иазгәасҭар исҭаху, абра нас зегьы шәырцәажәеит. Еиҳараӡак апрезидент ихаҭарнакра шҟа ицоз акандидатцәа рызегьы бзиаӡаны ԥсышәала мацара ицәажәеит, аиҿцәажәара ахьыҟаз ԥсышәала. Анаҩсан иаҳбеит дара аҳәынҭқарра ахада акандидатцәа изыҟамлаӡеит убырҭ ауаа иаҳа аԥсышәала ицәажәартә еиԥш. Уи аԥсшәа рыздырӡом ҳәа акәӡам сара исҳәо. Аха убас иақәнагазар ҟалап, ауаҩԥсы нас, Аԥсны азы даналырхо, еиҿцәажәара иқәгылараҿ иаҳа еиҳазар, сара сгәы иаҭахуп, ԥсышәала данцәажәо. Убри ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи анаҩсан сара хәыҷык агәыбӷан шәысҭоит, шәара ажурналистцәа, ҽакала сеилышәымкаан, аха нас ҳазегьы иаҳбон, абригьы саргьы сзеилымкааӡеит. Даараӡа пату рықәсҵоит урҭ ауаа, ажурналистцәа зыӡбахә сҳәо, аха зҵаарак 30 минуҭ аҭак аҟаҵара, ари иашоуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом. Шәара шәыԥшәымацәоуп. Ас еиԥш иҟоу аиҿцәажәара аныҟоу, шәара шәыԥшәымацәоуп, шәара инышәкылароуп, шәара ишәырӷәӷәароуп. Усҟан ауп ҳаргьы иахәаԥшуа, иаҳа нас аинтерес анызҳацәырҵо, аинтерес анаҩсангьы алҵшәа, ҳаиҿцәажәара алҵшәа анаиуа. Абни акоронавирус зыӡбахә сҳәаз иахҳәааны, уи ала сагьалгоит, даҽакгьы сҳәар сҭахуп. Хаҭала Аԥсны Ахадас иалырхыз Аслан Бжаниа иахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Сара сгәы иаанагоит, ҳзышьцылахьоу, иаҳбахьоу аинаугурациа, иахьа уи ус аҟаҵара аҭахӡам, азԥшра аҭахӡам. Уи аҳарџь ақәырӡра аҭахӡам, избанзар, иахьа убыс иҟоуп. Европатәи аҳәынҭқаррақәа аума, даҽаџьароума, нас ҳазегьы ҳаиԥшуп, уи ҳа ҳамацара ҳакәӡам, ашәарҭа иҭагылоу, аекономикатә проблема змоу. Убыс иҟоуп, иахьа далымхи, уаҵәы иусура далагоит. Убри азыҳәан сара аҳәарак аҳасабала иҟасҵоит, аԥшра аҭахӡам, азԥшра аҭахӡам, 20-ҩык иаҳа ихадоу ҳәа иԥхьаӡоу ауаа рҿаԥхьа ҭоуба уны, аусура иалагартәуп, избанзар ари акоронавирус ҳа ҳазлацәажәо, уаҵәы шәызлацәажәараны иҟоу, ари алацәажәара мацара акәӡам, ари аусура аҭахуп, аусура аҭахуп. Убри акы, анаҩсан, хаҭала нас азҵаара сышәҭеит, уалахәыз мап, Дараҭ ҳәа. Афон ҿыцк, нас ақалақь сахьыҟоу санлыбаа, аполитикцәа рымацара ртәы акәӡам исҳәо. Санлыбаа, ҳауаажәлар зегьы Афон ҿыц ақалақь аҟны еиԥшгьы, егьирахь иахьабалак убыс ишыҟаз абра агәра шәсыргоит. Сынҭагылан, џьысқәыртә сылшоит. Аха рызегьы акы ыҟаӡамызшәа, ҳгәы еибадкыло, ҳхы еибадкыло, ҳнапы еимадо, абри адунеиаҿ иҟоу ҳала иамбошәа убыс хәыҷык ҳхы мҩаԥаҳгоит. Ажәлар рахь исҳәар сҭахуп, сшәыҳәоит. Есқьынагьы аҭакԥхықәра аҭахуп. Хәыҷык ирҵаулан ҳахәаԥшроуп иҟоу, иахьа мацара акәӡам, уаҵәтәи аԥсҭазаарагьы. Анаҩсан, сара исмаҳаӡеит, нас шәансазҵаа, исмаҳаӡеит, иаҳҳәап, зыгәра згашаз исаҳаз аҟнынтә, абри уаҵәы зегьы рҽеиҭаркуеит ҳәа сара агәрагара соуратә еиԥш, уи ажәа агәрагара ушьҭа зны-зынла алаф ахҳәаара ҳалагеит ҳазегьы, аха ихадоу ажәоуп, иҟаҳҵагәышьари? Агәрагара сымаӡам саргьы, зегь уаҵәы ибзианы иҟалоит ҳәа, избанзар, иқәгылоз акандидатцәа роума, аштаб иахагылаз роума, мамзаргьы иалахәыз роума, абарҭ ауаа еиҭахгьы уажәтәи алхрақәа раан, нас агитациа ахьынӡацоз аума, акампаниа ахьынӡацоз аума, сара исмаҳаӡеит, сара исымбаӡеит иазааҭгыланы ареформақәа иҟаҵатәу, аиҭакрақәа иҟаҵатәу. Зегьы злацәажәоз ауаа бзиа уаҵәы инаҳгоит, ауаа бзиа ачын раҳҭоит, дара рус дара ирдыруа дара иҟарҵоит. Ауаҩԥсы егьа дыбзиазаргьы, егьа дыцқьазаргьы, асистема аус анаму, саҭамыз, аха уаҵәы ус изыҟаҵаӡом. Ус исыԥхьаӡоит. Иҭабуп шәгәаанагаразы, аб Дараҭ иҟаиҵаз ажәалагала ахҳәаа азыжәур сҭахуп, излеилыскаауа ала. Хәыҷ-мыҷык, ара, нас, игәаанагароуп, аб Дараҭ, аха ара иҟоуп еиуеиԥшым азҵаарақәа, уи ҳа ҳзакәан ала иулымшо ааҵара. Уи азын уа, иаҳҳәап, уажәы ани ачымазара иахҟьаны, уа алхрақәа ииаго уҩыза ҳара иҳамаӡам азакәан ианну, уи азын ицәгьоуп, уи иуадаҩуп. Ну, ицәгьоуп, иуадаҩуп, аиеи, нас уа џьара шьаҿақәак ҟаҳҵар ауан, аха асҵәҟьа шәа ишышәҳәо ус иузааӡом, акандидатцәа рыбзоуралагьы иузааӡом. Уи акандидатцәа рыбзоурала ауми иузыҟаҵаӡом, уи акы. Аха иара ачымазаратәы уаҵәы ишәҳәоит, аха сара ачымазаратәы абри ашәара адунеи аҟны иҟоу, убри ашәара иҭадыргылеит адунеи зегьы, издыруада убри експеримент ҳасабла ҟаҵозар? Убри азын абыржәы ҳажәлар зегьы Саҭамыз, аха аканцлер, Германиа иахагылоу аканцлер, апрезидент Франциа ажәахә аныҟаиҵо, уи ажәахә ана агазеҭ даԥхьан акәӡам изыҟаиҵо, аинтернет аҟны даԥхьан акәӡам изыҟаиҵо. Аинститутқәа аус руеит, уаҵәы хышықәса, хәышықәса иҟалароу атәы ауаа ирарҳәоит. Са саҭамыз, аха ҳаԥсуаа ҳахдырраҿы иахьа, уи са сшәоит ҳәа акәӡам изысҳәо, са сшәозар иахьа сааӡомызт, аха ҳаԥсуаа иахьанӡа, иахьа уажәраанӡа ҳишәаԥхьыӡ иалоуп, иакәымкәагьы зны-зынла иаҳҳәоит, аиспанка уагаат ҳәа ишәаҳхьоу сыздыруам, аха ҳара убыс ҳгәы иаанагоит. Абра санаауаз, ԥсуа хаҵак сысҟны аус зуаз сықәшәан, ажәа ԥҟак сеиҳәеит, ианысҵеит, избанзар исыздырӡом, убыс иҳәеит, лӡаа инеиз, мӡаагьы инеиуеит, иҳәеит. Убыс ирҳәон жәытәан аԥсуаа. Уи зхысҳәаауа, абри аиспанка аныҟаз, 27% адунеи иқәынхоз ауаажәлар лыбжьаӡ ицеит. 18 мз уи ачымазара ахаԥаны иҟан. Шәара шәазхәыц, миллионла ауаа ҭахеит. Уи иаанаго уиоуп, ҳәарада, шәара аҭахӡам, апаника аҭахӡам, аха ҳара убас ҳаҟоуп, абарҭ аиталианеццәа ҳарҩызоуп. Иааины ҳашәилагылаанӡа, ҳашәилагылаанӡа акоуп ҳа ҳаҟаӡам. Ак басҳәоит, иа, абра аб Дараҭ дгәааӡом ҳәа сауп. Ани, шәгәалашәеи ишиҳәаз, абри ажурналистцәа шәусгьы хәыҷык ииашаны ус жәуӡом ҳәа имҳәази, ирышәымҭан ирацәаны аӡәы иаргьы ус ишәымҭа. Са салгоит, ус анакәха, иара абри аинаугурациа иазкны Италиатәи иацәшәҵар сҭахын. Атәылауаҩ ҳреиԥш уҳәеит. Уа шаҟа ԥсшьацәа уаҟара, ара иҳамазар акы иаԥсоуп, уи иаразнак исҳәеит. Нас абра еиҭагьы ари шәара ишәҳәо, ари аҭоуба ашьҭаҵаразын, нас ишәҳәаз азҵаара, уигьы ус иара азакәан иануп зегьы ашьаҿақәа. Ииашоуп, акы аҟны сара сшәықәшаҳаҭуп, абри азҵаара, абри аурыс ишиҳәо помпа, помпезность ҳәа, да, абас иаҭахым, аха иара азакәан ишаҳәо, ҭоуба ашьҭаҵара адепутатцәа реилатәара аҟны, нас аконституциа ӡбаҩцәа урҭ иҟазароуп, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ҟаумҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, иара ҳара ҳзы. Мамоу, нас, уажәы акандидатцәа рызегьы ирҳәон, азакәан ишахәҭоу ақәныҟәара аҭахуп ҳәа. Са сгәы иаанагоит, ргәыла ирҳәон, ирҭахуп убри ааҵара, уажәыгьы убыс убри амҩахь ҳазнеироуп. Раԥхьаӡатәи ашьаҿақәагьы иаҳнарбоит убри иҟоу. Амала са исҳәар сҭахуп, абри аиашазы ашәара ҟаҳамҵароуп. Ҭабуп даараӡа, жәаҳәарада, ари атема даараӡа актуалра ацуп, аха иахьа ҳаззеизаз ихадоу атема ҳазааҭгылар сҭахуп, еиҳа инарҵауланы. Абраҟа исымоуп ахыԥхьаӡарақәа, шьҭа зегьы атәыла ауааԥсыра зегьы ирдыруа хыԥхьаӡарақәоуп. Атәыла хадас иалырхыз, уи инаҩс иара Адгәыр Арӡынба иоуз абыжьқәа, Леонид Ӡаԥшьба уҳәа убас иҵегьы, жәаҳәарада, урҭ рызегьы еиԥшӡам. Убас шакәугьы, имаҷӡам ацәажәарақәа, мызки бжаки рыҩныҵҟа абри аполитикатә азнеишьа аарԥшуа иқәгылаз, иара зыӡбахә ҳамоу, макьаназ иқәыԥшу аполитик иоуз абыжьқәагьы маҷӡам ҳәа. Жәаҳәарада, исҭахуп еилыскаарц аполитологцәа шәгәаанагара даҽазныкгьы, Беслан, абас еиԥш 35% инарзынаԥшуа изауз ауаҩԥсы, уажәшьҭа аполитик, ҳаԥхьаҟатәи ишьаҿақәа зеиԥшрахои шәгәанала? Иара абри оппозициа ҳәа захьӡу оппозициа анапхгара зуны уи амҩа дықәлома, мамзаргьы даҽа шьаҿақәак алихуама, ишԥажәбо шәара абри анаҩстәи ахҭысқәа рыҿиашьа? Ишықәыжәбо, иҟалаз абри Адгәыр Арӡынба абас иалыркааны далукаартә зихцәажәоит. Иара уамашәа абыржәы акьыԥхь аҿгьы иангәоуҭо, еиҳараӡакгьы Урыстәылантәи иангәарҭо, изгәарҭо, избан акәзар, ас еиԥшҵәҟьа иҟалоит ҳәа рыздырӡомызт. Ишԥаҟалоз, егьырҭ аполитикцәа рызегьы ԥышәа рымоуп, еиҳараӡакгьы Аслан Бжаниа, уаанӡагьы алхрақәа иҽалаирхәхьан, аполитика иҽалаирхәхьан. Ари иаалырҟьаны алхрақәа иҟоу зҽалазырхәыз убриоуп. Ҩымз-хымзрыла абасҟак цәырҵны даныҟала, икампаниа бзианы имҩаԥигуа даналага, еиҳа дыргәаԥхеит. Уи аполитикаҿы ирацәаӡаны иҟалахьеит. Аха раԥхьатәи ихымҩаԥгашьа шьаҿақәас иҟаиҵо иароуп раԥхьа иргыланы избзоуроу. Раԥхьа иргыланы ишьақәиргылом, иаҳҳәап, аоппозициатә мчра. Иара ишьақәгылоума макьана аоппозициатә мчра закәытә форма аԥсҭа иаанахәо иахьа аполитикатә процесс аҿы, асистемаҿы? Избан акәзар, уаанӡа иҟаз аформа анахәо, иаҿагылон есқьынагьы ақәԥара, мамзар даҽа формак аанахәо. Аоппозициақәа амчрақәа зегьы еиԥшӡам, аҳәынҭқаррақәа рҿгьы еиԥшӡам, уи акы, аҩбахаз, иара иаԥхьа иԥеиԥш дышԥахәаԥшуа, аполитика иӷәӷәаӡаны иҽалархәра, мамзар чынуак баша еиԥш иҽалархәра, уи аҩбатәи азҵаара. Ахԥатәи, абас еиԥш иҟоу аполитика сара сазҵаароз, иахьа аҭахра амоуп Аԥсны. Избан акәзар, аӡәгьы дсыргәаар сҭахӡам, аха абас иқәгьежьуа, иқәгьежьуа, иқәгьежьуа иааҟәымҵӡакәа аполитикцәа шықәсык аҿы Аҭахра аманы иҟоу иарбану, абас аҟазаара? Иҿыцу аполитика. Сара Адгәыр Арӡынба иҿыцу аполитика дысԥхьаӡоит. Уаанӡагьы аминистрс даазаргьы иахьа аполитикатә процесс аша ицәыргара, иҿыцны ицәырҵыз иоуп. Убри аҟынтә абас еиԥш иҟоу ара аҭахрақәа рацәаӡаны иҟоуп Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаараҿы. Убра иҽалархәны иаԥхьаҟа аполитикатә процесс иҽаирхәо, мамзаргьы џьоукы иҽнырыдкыланы иара аԥасатәи дызҿыз иусқәа иҵегь азырҳа даҿызаауа. Раԥхьа иргыланы иара иоуп изыбзоу, ишәасҳәоит, иара игәаԥхозар аполитика аҽалархәрада, абри иаԥхьаҟа дазхәыцуазар, иара иеиԥш макьана абас ицәыҵны, ҳахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы ҳаамҭазы аҭоурых аҿы аӡәгьы иҟамлаӡацт. Убри аҟынтә, иара иашаҵәҟьаны аԥеиԥш бзиа имоуп, аха иара раԥхьа иргыланы шәара зҵаара аҭак ҟасҵар сҭахуп, уи иара иоуп раԥхьа иргыланы изыбзоуроу. Макьана иара аоппозициатә мчра закәытә формақәас ианахәо ҳаздырӡом. Ишәасҳәоит, абри иҟалаз ахҭысқәа, абри алхрақәа ҟалаанӡа хәыҷык наҟ инаскьагеит, инаганы иоуп ишыҟоу аоппозициатә мчра рымчқәа еидкылаӡам. Нас зегьы формақәои? Зеиӷьашьарак аҳасабала ирасҳәар сҭахуп, убас еиԥш еиҿкаара иоуазар, абри аҵыхәтәантәи аформақәа змаз ақәԥарақәа ааныжьны, аиҿгылара мҩаԥысааит иҭынчны, игьежьааит аудиториақәа рахь, азалқәа рахь, абри ҳазҿу, ишԥасҳәара, абри иааныжьзааит абарҭ ашҭақәа, амҩақәа рызегьы. Убри еиԥш аформа ҟалар, абри ишәҳәаз аполитикатә культура иҵегь аизҳара иоуеит. Аха азҵаара аҭак иаргьы шәасҳәоит, раԥхьа иргыланы иара иоуп, раԥхьа иргыланы избзоурахо. Ҭабуп, Иҭабуп, Баҭал Иван-иԥа, Беслан игәаанагара иахышәҳәаауеи, шәабанӡақәшаҳаҭу, насгьы шәгәанала, ҿыц иалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҿыц ишьақәгылоу аиҳабыра иарбан еиҳа уи азы ифеидоу, иара Адгәыр Арӡынба еиԥш иҟоу аполитик қәыԥш, дара ркоманда, шәа шәкоманда далахәны аҟазаара, мамзаргьы оппозициа ахаҭарнакра, ахантәаҩра азауны? Шәара уажәы ишәҭахуп сара иахьӡу схахьы изгарц, сус злам аус. Шәгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахуп. Уи ҳәара аҭахума, сара излаздыруа ала, излазбо ала, Аслан Гьаргь-иԥеи Адгәыри проблема рымаӡам урҭ дара, иахьатәи аамҭа иатәу уаауп. Уа ашықәс акәӡам иҟоу, 100 шықәса ухыҵуазар ауеит, 25 шықәса ухыҵуазар ауеит, аха уажәхьазар ауеит. Уԥсҭазаара ушахәаԥшуа ала. Егьи 100 шықәса зхыҵуа иаҳа иахьатәи аамҭа здыруа иакәзар ауеит. Ақәрала акәӡам. Уа проблема ҳәа егьыҟаӡам, ҳәара аҭахума. Насгьы иԥхьан ианысҳәозгьы сҳәеит, ара иҟаӡам уаанӡатәи апроблема, шьоукы абарҭ абра иаҿагыланы, абра ҭыԥқәа ҳмоур, адәны ҳмоур ҟалаӡом, уи аҩыза иҟаӡам. Ҳәара аҭахума, иахьа Адгәыр Амиран-иԥа данықәгылоз, арҭ абжьқәа иоуз, хатәы политикны ихала дықәгыланы, ихатәы политика мҩаԥигозгьы, дазааигәахаӡомызт, дызусҭазаалакгьы дымгәааит. Араҵәҟьа Рауль Ҳаџьымба идгылоз, Рауль Џьумкович идгылоз, иуаажәлар, уажә исҳәарц сҭахым сара, арҭ ҳа ҳҿы иршоит шьоукы, идгыло шьоукы, аха убырҭ рбыжьқәа, ҳәара аҭахума, иара, Адгәыр Амиран-иԥа иҳәеит, сара уахь азин са стәоуп, изго уи акәӡам, уи иара иҳәеит, аха дара уаҳа изыдгылоз, Аслан Гьаргь-иԥа идгылаӡомызт, уаҳа изыдгылараны иҟадаз, ҳәара аҭахума, рыбжьқәа абрахь ирҭеит. Сара аиашазы хәыҷык егьџьасшьеит. Избанзар, иаҳҳәап, сара сыбжьы политика ҳасабла есымша исҭозар абжьы ари, иаҳҳәап, иара аполитика аҟынтәи данца, хәыҷык схәыцуеит, нас изысҭарыдагьы ҳәа. Аха ара ус акәӡам ишыҟоу, ари данцалак дааит, аха абри иполитика мҩаԥызго ҽаӡәуп, уи идгылоуп рҳәан, адруҳәа инеины идгылеит. Абри ишԥашәасҳәари, аӡәгьы игәы иалымсааит, аха араҵәҟьа аб дара дҳаисуазар акәхап, аха абри Иегова ан иаҟами, нас абри иазхәыцра, абри мацара иашьҭоуп ҳәаны, убыс иҟоугьы ыҟоуп. Зехьынџьара, уи сара исҳәаӡом, аӡәы идгыло мацарами, егьи идгылогьы ус иҟоуп. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы убыс иҟалеит, ауаҩы иԥхьан шәара ишышәҳәо еиԥш, иарбан политик уныҟәугарц ииҭаху, аекономика шԥаиргыло, уи ала акәӡам ишидгылоу, иаҳҳәап, сара абри, аиеи, сектант хәыцралоуп акәымзар, абри ииҳәаз бзиоуп, абри даара, абри садгылар сҭахуп, мамоу, ус акәӡам. Сара абри изы сҽысшьроуп, иҟаиҵалакгьы, абра дыԥозаргь саргьы сыԥароуп абра ҳәа, убыс аҟазшьа змоу. Нас ус еиԥш иҟоу аԥсихологиа. Аиеи, убри аҩыза аԥсихологиа абра ҳа ҳҿы ҟаланы иҟоуп. Насгьы имаҷӡам дара, имаҷӡам. Уи са исҳәаӡом, аӡәы мацара изыҳәан акәӡам. Усгьы аӡә дыҟоуп, ҽагьы ыҟоуп. Убри ҳаҟәыҵроуп, абра иԥхьан ишиҳәаз. Ҳахәаԥшроуп ауаҩы ииҳәо, иҟаиҵои, насгьы амц ҳаимжьо. Избанзар, амц ҳәара далагар, абри ҟасҵоит ҳәа, аха ҳаргьы ҳамдыруа, илшо-илымшо уаҵәы абра адәны шәзыргылоит ҳәа, ауаҩы дхәыцрами, нас, абри иалшо, иалымшо, ари, ишԥашәа, афакир аԥсышәала ишыҟало сыздырам, инапы ҟьаны иахьа ишизыҟамҵо ҳамдыруа, убригьы ҳазхәыцны ҳнеироуп. Убри ҳара ҳполитикаан макьана хәыҷык абжьы ацәырҵра хәыҷы-хәыҷла иалагеит, акәымзар, егьирахьгьы убысоуп ишыҟоу. Еилкаауп. Са сгәаанагароуп исҳәо. Сара уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, уахь схынҳәыр сҭахуп, еилышәкаауеит изакәу. Ҳара аполитика аҟны уажәы аԥышәа иҳауз ала, ҳхы иаҳархәо ԥшьаала ишахәҭоу амҩа, абни классикатә ԥҟарала ицо амҩахь ҳақәлеит ҳәа избоит уажәы. Еилкаауп, ара Баҭал ишиҳәаз еиԥш, нас иҟоуп адгылаҩцәа, адгылаҩцәа ари идгылаӡам, убри азын нахь ицоит ҳәа, аха усҵәҟьа абас, абни аматематика аҟны аицҵарала ус иҟамлозар акәхап иара. Уажәы, минуҭ. Иануп, ахәшьа ануп, ари абрахь, ари арахь. Ари даԥсоуп. Иара 5 литрак солиарка, ари даԥсоуп, сара 2-саҭк аселитра. Баҭал сиқәшаҳаҭуп. Уигьы шоуп. Исҳәоит, зҵаарак аҟны иашоуп, уи еилкаауп, уажәы ҿыц аполитикахь инеиуа, мызкы-ҩымз рыла асҟак абыжьқәа иара ихатәы быжьны изаагаӡом, уи иаҳдыруеит. Аха ара, ишәгәалашәозар, уаанӡа алхрақәа 14 шықәсазы иҳамазгьы, уагьы ҿыц иҵо ҳананагеит иахьатәи амш аҟынӡа. Уигьы идгылаз убрысҟан, уажәа ԥысҟоит, аха уигьы идгылаз, уи сымҳәеи сара, сеиқәшаӡом ари шьоукы рахь. Сара убри ицәгьоуп ҳәа сҳәом, избанзар, сгәы иаанагоит, ҳара ԥшьаала ҳазнеиуеит убри аҩыза аполитикатә қәԥара анаҳҳәо, сгәы иаанагоит аисра, мамоу, ақәԥара уи ажәа бзиоуп, иара аиндаҭлара, аицлабра ишышәҭаху ишәҳәа, убас ҳнеиуеит ҳара, адунеи аҟны иҟоуп, иаҳҳәап, ҩба еиуеиԥшым гәаанагарақәа ауп, аконсервативтә гәаанагара, аԥсахратә гәаанагароума, адемократиоума, ареспубликоума, иҟоуп аҩыза, сгәы иаанагоит, ԥшьаала ҳазнеиуеит убрахь, насгьы еиҳараӡак исҭахуп убыс, иара убыс ҳара ҳцаны, ҳара аполитика аҟны мацара акәӡам, адепутат рахь ҳнеиуа, нас уантәи анагӡаратә мчы еиҿаҳкаауа, уҩыза мҩахәасҭахь ҳазнеир, убысҟан иара ишахәҭоу алҵшәа бзиақәа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара уажәы иаҳбоит, аԥышәа иҳамоу ала иаҳбоит, убрахь амҩа ҳақәуп ҳәа иснарбоит сара. Акызаҵәык иацсҵар сҭахын, Саҭамыз. Сара сзыцәшәо акызаҵәык ауп. Ҳара ҳаиасыр, абыржә хәыҷык ҳхымҩаԥгашьа џьара-џьара. Алхыҩцәа ҳәара аҭахума, 80% иахьа 80 гәыкала рыбжьы рҭиит, нас ҳәара аҭахума, уи аганахь аума, егьи аганахь. Аха иоуп апроцент иахьа, ауаҩы ианидгылак, исоуеи сареи абри аҟынтәи абжьы ахьысҭиуа. Убри ирацәахо иалагар, ҳԥеиԥш цәгьоуп. Нас, шәгәанала, ус еиԥш иҟоу азнеишьа аполитикцәа ракәӡами изыӡбо? Ҳара убасҟак ҳмаҷуп, убасҟак ҳмаҷуп. Асиа аҟаҵаны ианеилыркаалак, макьана напҳала рымгаӡац. Напҳаларкыр, асиа аҟаҵаны уаҩҵас еилахәаԥшыр, убыс иҟоу аусқәа иналагар, аҵыхәтәан убри аҟынӡа ҳнеиуеит. Адепутатгьы уаҩҵас даҳзалымхуа, апрезидентгьы уи итәы шьурҭгьы сагьалацәажәаӡом уи итәы ҳәаны ҳалгоит усҟан. Насгьы ахԥатәи абри апрезидент азыҳәаны абри аҩыза аицлабра ҟамлароуп. Ирмаҷтәуп абри иҟоу, абри аҭыԥ азыҳәан абасаҟа иԥсахтәуп абри асистема, убри убыс ииасыроуп, ишԥашәасҳәари, абри иалырхыда уара ҳәа еиҵаауа убасаҟа иаламкәа, уи убасаҟа ибзиан дынхозароуп, абри иахьа хәлаанӡа дымхәыцуазароуп, уара апрезидент иоума, адепутат изумганы. Ауаа рыԥсҭазаара убасаҟа ишьҭыхтәуп, абри азыҳәан ауаа, аиаша шәасҳәап, игәыдланы иҟамлароуп. Амаҵуцәа алаҳхуеит, ҭабуп, амаҵура ус рула. Абдараҭ, аполитикатә, иара абри асистема ԥсахтәуп, азнеишьа ҿыцқәа ҳәа, ажәалагалак аҳасабала ишәҳәоит, аха еиҳа хәыҷык иара ахыцқәа аартны шәалацәажәар сҭахуп. Ишԥаҟаҵатәу уи, акы, иҩбахаз даҽа зҵаарак. Ус еиԥш ишьақәгылеит, ҳажәлар рҿы зегь ҳаибадыруеит, зегь ҳаиуацәоуп, аӡәы, зегь ҳаиҩызцәоуп, ажәакала, ишакәзаалакгьы, апрактика излаҳнарбо ала, ҳабжьы заҳҭо, ма иҳауоу, ма ибзиаӡаны иаҳдыруа, мамзаргьы даҽа, абри ипрофессионалтә ҟазшьақәа ракәымкәа, даҽа знеишьак алаҳхуеит. Избан ус изыҟоу, насгьы Баҭал Иван-иԥагьы иҳәон абри, урысшәала иара уи иажәа аԥсшәахь еиҭаугаргьы усҟак амч амаиур ҟалап, абри афанатикцәа ҳәа ззырҳәо. Аӡәы ҳидгылоуп 10 шықәсала, избан абри аԥсихологиа ҳаҟәыҵны даҽа мҩак ҳанылартә еиԥш иҟаҵатәуи шәара, ишԥажәбо шәара убри амҩа? Шәызҵаара иазгәасҭар сҭахуп, иҟаҵатәуи, нас уи, саҭамыз ус ахысҳәо, ашәҟәгьы ҵсыжьхьеит убри иазкны. Иҟаҵатәуи ҳәа. Аха уи уажә зегьы ара са салацәажәо салагар, уи ҟалашьа амаӡам. Акызаҵәык иазгәасҭар исҭахуп. Иаҳҳәап, убжәы. Аҿыц Аԥсны ахада дҳамоуп. Усоуми, ҿыц алшарақәа ҳамоуп. Раԥхьа иҟаҵатәу ҳәа сара шәсазҵаауазар, сара убыс сгәы иаанагоит. Иаԥҵатәуп аҳәынҭқарратә експерттә комиссиа. Уи азы иаҭахӡам аконституциа реформа аҟаҵара, алацәажәара, аҳарџь аԥшаара. Иԥшаатәуп 10-ҩык, 15-ҩык. Иара ажәлар реизара аҟынтәоума, апрезидент администрациа аҟынтәоума, аекспертцәа роума, ҳауниверситет аҟынтәоума, абарҭ ауаа налархәны иҟаҵатәуп конкурсла. Конкурс мацарала шьаҭас ишьҭыхны, уаҵәы ҳамаҵ зуран иҟоу, апрезидент имацара ҳамаҵ изуӡом, уаҵәы ҳамаҵ зуран иҟоу, хаҭала, хырхарҭала рызегьы, абарҭ ауаа конкурс шьаҭас иҟаҵаны ианалҳамх, еиҭах ашәҟәҭрақәа ршара ҳаналага, еиҭах аҭыԥқәа еимакны аиҿагылара ҳаналага, уи акызаҵәыкгьы ҳзыҟаҵаӡом. Убри раԥхьатәи иазгәасҭар исҭахуп, еиҭасҳәахоит. Ари аҟаҵара ҽнакоуп иаҭаху, апрезидент агәаԥхара иоур, адҵа ҟаиҵоит, абас еиԥш иҟоу акомиссиа еиҿышәкаа, акызаҵәыкгьы ҳахьран ҳаҟаӡам, мызкы ахы-аҵыхәа инашьақәыргыланы, ишьақәҳаргылап асиа, уаҵәы инеир зылшо ауаа. Сара агәра згоит ус еиԥш иҟоу ауаа шҳамоу, имаҷзаргьы ишҳамоу. Аҩбатәи шәызҵаара. Уи хәыҷык инеиҵыхын ҳахәаԥшып. Шәа шәгәы, ҳа ҳгәы иаанагоит ус, ҳара абри аԥсуаа ҳада ус аӡәгьы дыҟаӡами? Адунеи зегьы убасоуп ишыҟоу. Шәахьнеилак сара схаҭа нас избахьеит, атәылақәа сынхахьеит шықәсала. Убрагьы саныҟаз, акризис дуӡӡа, Елада, акризис дуӡӡа иҟалаз зыхҟьаз жәдыруа? Зыхҟьаз 20 шықәса раԥхьа ауала, ҭахыла, ӡаахрала, анаӡарала, абаӡарала, рызегьы аусура иаладыргон аҳәынҭқарра аусурҭаҟны. Избан? Рыбжьы рҭиразы. Нас аҳәынҭқарра усзуҩцәа миллионла инырацәаха, азҵаара раԥхьаӡа иқәдыргылоз, акризис алҵшьа амаӡам, абарҭ ауаа рызегьы русура иамшәхроуп ҳәа ауп азҵаара шықәгылоз. Убри ҟарымҵакәагьы алҵшьа рмоуӡеит. Уи зхысҳәаауа уиоуп, ауаҩԥсы дуаҩуп дахьыҟазаалак. Ауаҩы дуаҩуп дахьыҟазаалакгьы. Ҳазегьы уи идеалла, нас шәара ус шәҳәоит, уи аполитикцәа роуми ҳәа, нас, Баҭал, саҭамыз Баҭал, ухаҵкы ус ахысҳәо, аха сыԥсышәала сынцәажәо, абӷьыц сҳәаӡом, ижәдыруеит азыҳәан, ԥсуаҵас исҳәаӡом. Аха изхысҳәаауа, ус шәҳәеит шәара ианиҳәоз, ус шәҳәеит, нас уи аполитикцәа роуми еиҳараӡак аҭакԥхықәра змоу, мамоу, шәаргьы ишәымоуп. Абра ҳалацәажәахьоу убри иаартны. Есқьын, знык акәӡам, знык шықәса ҳанақәшәало акәымкәа, иаартны, иара атәылауаа рхымҩаԥгашьа, рыхдыршьа, рдунеихәаԥшра аԥсахра, уи аполитик имацара изыҟаҵаӡом. Уи ашколгьы ҟанаҵароуп, ауниверситетгьы ҟанаҵароуп, аԥсуа телехәаԥшрагьы ҟанаҵароуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Избанзар, аҵыхәтәантәи аҿырԥшра ишәзаазго, исгәамԥхаз руак иаҩызоуп, зегьы ижәбеит, зегьы ҳбеит, 10-ҩык аҳа иагьа ирацәахааит, 15-ҩык ауаа, абжаҩык аоппозициа иадгылаз, абжаҩык аҳәынҭқарра амч иазкыз иахьанӡа, абарҭ ирыдгылаз ауаа аинтернет аҟны иаарҿашәо зегьы ҳәо, рхы иҭоу зегьы анҵара ианалага, убыс иҟалеит ҳара 130 000-ҩык атәылауаа алхра азин змаз жәак ҳзымҳәаӡеит. Избанзар, сарҭ ауаа срацәажәар сҭахӡам, ҩажәак иашаны иззымҩо, иҿы иҭашәо зҳәо, иԥсы ихы-иҿы умбо, сара уа, аха исҳәар сҭахымзи, саргьы зҵаарак ықәсыргылар сҭахымзи, анхаҩгьы зҵаарак ықәиргылар иҭахымзи, арҵаҩгьы зҵаарак ықәдыргылар иҭахымзи, убри азыҳәаны абарҭгьы нкылатәуп. Абригьы иаартны ҳалацәажәароуп. Абас еиԥш иҟам, иахьа убас иҟалеит ҳәа ҳамацара акәӡам. Ихабалак убас иҟалеит, абанҭ ахҳәаақәа аҿырхуеит ихабалак. Қырҭтәылоума, Урыстәыла, избанзар, ауаа рхымҩаԥгашьа зынӡа ирыздырӡом, ари ҿыц формоуп иҳаланагалаз, иҿыц формоуп, досу ииҭаху аниҵара аниуа, досу ииҭаху аниҳәар аниуа. Убри аҟнытә хәыҷык ацәажәарала ҳалагар, алацәажәара, азхәыцра, нас аҽаԥсахуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп хәыҷык, саҭамыз, акы сыџьбаны исҳәазар. Абдарат иара ииҳәаз ауп саргьы исҳәа. Ҳара проблемас иҳауны иҟоу ҳәа са сгәаанагароуп, сиашамзар ауеит, аха ауаҩы дызусҭзаалакгьы, дынхаҩума, дыпрофессорума, дызусҭзаалакгьы аиаша иоуҳәароуп. Ҳара ҳҿы убыс ҟалеит, аполитика аганахьала иҟоу ауаҩы, ады, аиаша аниҳәа, ма далырхӡом, мамзаргьы дизыӡырҩӡом. Шьоукы убасҟак иашьцылеит амц, ус рҳәоит аԥсуаа, зҩа зӡаз иан дагеит ҳәа. Ҳара убри иаахтны иуҳәароуп, иҳамоу абриоуп, абри абас иҟаҳҵароуп, абри ипроблемахоит, амашьына дуқәа ҳазрықәтәаӡом, амашьына ӷәӷәақәа ҳазрықәтәаӡом, абри мцуп, абри ҽнак ала иԥхьан абра ишысҳәаз еиԥш агәрагара иҳәеит. Ауаҩы агәра игоит, Аиаша аниҳалап. Аԥсуаа жәлар усоуп. Апроблемақәа егьа иумазаргьы, ҳара, са исгәалашәоит, аибашьра ашьҭахь Очамчыра араион убра уҩыза, ишԥашәасҳәари, сыԥсҭазаараҿы даара иреиӷьу ҳәа исыԥхьаӡо убра аибашьра ашьҭахь Владислав Гәыч сдәықәиҵан убра ахада суан, ҳаицәажәон, иҟоу, иҳалшоит, но аӡәгьы дгәааӡомызт, аӡәгьы акгьы иҳәаӡомызт. Амц ҳәара уаналагалак, абзиарахьы укылнагалон. Аха ари, ишԥашәасҳәари, инан иҟалеит. Амц имҳәар уахь дызнеиӡом, амц иҳәан уахь даннеилак, нас амц шиҳәаз иҵыҵуеит. Нас усҵәҟьа ус иҟамлеит, процентк рыла ус иҟалеит ҳәа ҳҳәаргьы ҳалшаӡом, избанзар еилкаауп, аха процент рацәоуп. Убриоуп иҟалаз. Ааи, аха Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа мҩасит. Ишәасҳәоит. Ахада ҿыц далаҳхит. Ишәзаазгоит, иахьӡу, статистика. Уи акәӡам исҳәо, амц уҳәалар, ԥхьаҟа уцоит, уцоит. Иаҳҳәап, ауаҩы дааины, иахьа днаган дарҭеит хадас абри аҩыза иҟоу аусурҭа аҳәынҭқар ус. Днеин данахәаԥш, 20-ҩык аус руеит. 20-ҩык иара ибоит, абарҭ 20-ҩык ишәзырҳәои? Еилкаау усуп. Шәхала, шәхала, Ааи, уи еилкаауп, аха аиаша ануҳәо уалырхӡом, сҳәеит, уи ауп сара аиҳараӡак. Сара абра қәыла иаҳҳәап, ҳара иҳамаӡам изакәызаалак узлаго аус, узлаго аус аҵыхәтәанынӡа иҽеины иҟаҵо ҳәа. Аҵара аганахьалоума, аекономика аганахьалоума, амедицина аганахь, зехьынџьара апроблема. Убри апроблемақәа уӡбарц азыҳәаны шьоук усурада инхоит. Ҳара ираҳҳәароуп ауаа асоциализм ҳәынҭқарра анҳаҟаӡам. Аиаша ҳәатәуп, ҳара акапитализм ҳәынҭқаррахь ибган ҳнеит. Уаҵәҟьа ҽа хәыцрак аҭахуп, ҽакала ҳазнеироуп. Убри ауаа ироумҳәан ажәлар, ҳусқәа цәгьахоит. Баҭал Иван-иԥа, ишакәзаалакгьы, иҟаҳҵо уажәы алхра. Вот убри иашаны ибҳәеит, ишакәзаалакгьы ҳәа ҳаҿуп, иашоуп. Алхрақәа рпроцесс ҳахысит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц далаҳхит. Аҿыц есымша агәыӷра ҿыцқәа адаҳҳәалоит. Ауаҩ ҿыцгьы, жәаҳәарада, агәыӷра ҿыцқәа идаҳҳәалоит. Абри агәыӷра ҿыц анаҳҳәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц, аиҳабыра ҿыц, раԥхьаӡатәи шьаҿақәас иҟарҵараны ахәҭоу арбану? Беслан, шәа шәыла ҳалагар сҭахуп, анаҩс шәгәаанагарақәа еилыскаар сҭахуп зегьы. Ишакәу жәымбои, абри аполитика ԥсҭазаара убас ишьақәгылоит иахьа Аԥсны раԥхьа иргыланы абри амчраҿы Ахада Џьениа зызҵаара ӷәӷәас иқәико аказаҵәык убриоуп, ари ачымазарақәа аанаҳкылар. Абри иахьа уажәраанӡа 10 шықәсала Аԥсны аԥсҭазаараҿы ҭыԥ змаз аполитикатә қәԥара изаангылозар, иҟаҵатәу арбану? Изымҩаԥысуа аполитикатә қәԥара ирацәаӡаны иҟоуп, абри аполитикатә гәыԥқәа, даҽакала уҳәозар, иара ирыхьӡаҳтәу аполитикатә елитқәа рыҽшаны иҟоуп ақәԥара, ақәԥара, ақәԥара. Абри аҟәардә аҿы инаҳтәуазар, абриоуп аполитика иахьа Аԥсны изыхьӡу. Убри, абри иахьа хадарас инеиз Аслан Бжаниа илшозар, шықәсыкгьы, иара ҩышықәса рыла абарҭ формак аҭаны, џьара абри аиҿкаара аҳәынҭқаррахь, архарахь изыҟаҵар, сара убас дысԥхьаӡоит иахьа инеиз аиааира икит ҳәа. Раԥхьа иргыланы зҵаара хадас иҟоу, умшәа убаратәы, Аԥсны иахьа аполитикатә зҵаарахеит. Избан акәзар, уи мӡбакәа, абарҭ рызегьы шәазҵаарақәа хадақәа акызаргьы ҳзыӡбаӡом. Иаҳзыӡбаӡом аекономика, асоциалтә формақәа, иара ачымазарагьы. Идырра ишәымаз, ҳара иахьа Аԥсны аԥсуа жәлар аполитика ҳамҽхакны ҳамоуп, мцхәны ҳамҽхакны ҳамоуп. Убри рызегьы ааныжьны, ишԥааныжьтәу? Абарҭ рызегьы аиааира аҭахуп. Убарҭ иара амбициақәа имоу, аполитик дзусҭалак амбициа имоуп, дыриааиуама, изыҟаҵома? Сара макьана разҵаара сыргылоит, сыздырӡом. Макьана ихымҩаԥгашьа бзиоуп ҳҳәеит ҳазегьы, иашаҵәҟьаны, аха ари макьана днеин ара ареиԥш аҭыԥ имоуӡацт. Илиршома абарҭ иҟаиҵақәаз, иреиҳәаз рызегьы рылаҵәара, рнагара? Абриоуп зҵаара хадас иҟоу, хаданы ҳагьызԥхьаӡо убриоуп. Аҭынчра, абарҭ аиҿкаара аҳәынҭқаррахь убрахь акылгара. Ҳихәаԥшып макьана, аха идырны ишәымаз, иара аԥсуа жәларгьы хәыҷык ахдырра ҳарԥшыроуп, абарҭ ҳазегьы иаҳҳәо убриоуп. Ишәымбои, абри аполитикцәа зегьы здыруа дҟамлаӡацт, иара егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҿгьы дыҟаӡам. Хәыҷык ирыҭатәуп абарҭ ишырҳәаша аамҭа, ачҳарагьы ҳарԥшыроуп. Рызегь ҳцәа инықәны абас ицәеиԥыҽо ҳадалагар, дунеихаан ҳаԥсҭазаараҿгьы ҳзеиҿкааӡом. Идырны иҳамазар, ҳарҭ даҽа политик, даҽа ҳәынҭқарраҿгьы ҳзаагаӡом. Аԥсныгьы даҽа ҳәынҭқарраҿгьы ҳзаагаӡом. Ҳарҭ иҳамоу алхыҩцәа абарҭ роуп. Убарҭ аус рыдлаҳәароуп. Убриоуп исҳәарц исҭаху. Ҭабуп даараӡа, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп ари азҵаара. Азҵаара аганахьала. Ари ишәымбо, ари аполитика уанало, ухатәы гәаанагара акалашәа иҟалоит уи, аха абри нас, уажәы иара ажәлар рҟны еиҳараӡак ирҭаху атәоуп исҳәарц исҭаху, убри азын убысшәа сазнеиуеит абри шьаҭанкылас икны. Сгәы иаанагоит, иара азакәан ишаҳәо ала, раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа, ани раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа иарбан анышәҳәо, уи ус ирласны иузыҟаҵом ус, иара азакәан ишаҳәо ала, раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа иануп. Иануп раԥхьаӡатәи нас ҭоуба шьҭаҵара, нас анагӡаратә мчы ҿыц, анагӡаратә мчы ашьақәыргылара. Анагӡаратә мчы анаҳҳәа, уи ачынуаа роуп. Иаҳҳәап, иреиҳаӡоу ачынмаҵура инаркны, нас аладанӡа. Са сгәы иаанагоит, убра, уаанӡа акандидатцәа рызегьы шырҳәоз еиԥш, ихаҭа иалаҳхыз, атәыла хадас иалаҳхызгьы ишиҳәоз, иара изылшо нагатәуп. Изылшо аусура, убриоуп ихадоу. Уи убыс, убри ашьаҿала ҳара ҳцар, убысҟан абри аҳәынҭқарра агәрагара ҳәа иаҳҳәо, иаҳараӡак аҳәынҭқарра агәрамгара, убри даҽакала ажәлар иазнеиуа иалагоит. Аус абри сара стәы мацара, са стәы иоуп, сара стәы деиӷьуп ҳәа мацара акәымкәан, ишырҳәоз еиԥш, абри изылшо, зегьы бзиа ирбоит абри ажәа аҟаза, профессионал рымҳәо, убысшәа. Уигьы нас еилкаауп, ани аӡәы данықәыргыло аусура аҟны, данахаургыло, уи нас агха уаур ҟалоит, аха рызегьы гханы ишԥаҟало, иҟалаӡом. Сгәы иаанагоит, абри аҩыза раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа убарҭ роуп, анагӡаратә мчы, ара даараӡа ирацәоуп ачынуаа. Даараӡа ирацәоуп. Саҭамыз, зны-зынла убыс исҳәоит, ҳара аԥсуаа ҳауп есымша еимазкуа ачынмаҵура, убысҟак аҭыԥқәа ауп, 18 000 ҳауп. Убысҟак аҭыԥқәа ауп ҳара аԥсуаа изылшо, убарҭ аҭыԥқәа ҳазхарҭәааӡом. Убысҵәҟьа ҳауп. Усоуп, аха еимаҳкуеит усгьы, убри азын еиҭагьы иаҵысшьуеит, изылшо. Изылшо данаига, усҟан иунарбоит убри иара инаигаз аус шиуа. Убысҟан иаҳнарбоит ҳара инаигақәаз дара ԥҟарала, ԥҟара анысҳәа, закәанла аус шыруа. Азакәан ишахәҭоу аус аура ианалага, абарҭ рыбзоураны, убысҟан иаҳнарбоит ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳаизыҟазаашьақәа даҽакала иҟалоит. Зегьы хаз-хазы мҩақәа рыла ҳцозар, нас амҩаду ахьгьы ҳкылнагоит. Убыс исҳәоит иааркьаҿны. Ҭабуп, аб Дараҭ, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц далызхыз 56 процент мацара ракәымкәа, Аԥсны жәлар зегьы рҭахрақәа дрықәшәартә еиԥш иҟаиҵар ахәҭои атәыла ахада? Насгьы абарҭ, хыхь ииашаны ишазгәарҭаз еиԥш, иара далызхыз мацара ракәымкәа, атәыла ауааԥсыра зегьы иаҳҭахыз абри акәын, абарҭ ашьаҿақәа ракәын иаҳзымхоз ҳәа рҳәартә еиԥш иҟаҵатәуи шәгәанала? Абра ҩынтә-хынтә нас, Гиви, ухаҵкы иуҳәоит, азакәан, азакәан, азакәан. Ҳара хықәкыс иҳамоу, аҳәынҭқарра зыргылоу ауаа ҳамацара ҳакәӡам зегьы. Азакәан уи целс ишьҭыхны иҳамаӡам. Абри азакәан иану ахы инаркны ашьапаҟынӡа ҳазқәшәалакгьы ҟаҳҵап ҳәа. Азакәан зҳамоу, абри ауаҩԥсы амҩа ду дану, аԥсҟан иқәу, игылами, инарбоит, абрахь хәыҷык умцан, абра уҽаанкыл, абра уааԥшы нахь, аха хадас имоу, имҩа дызқәу анагӡароуп. Амҩа ҳазқәу анагӡарас иҟоу ажәлар, ҳа ҳҟны инхо ажәлар, хаҭала дзусҭазаалак, атәылауаҩы, дызмилаҭзаалак иԥсҭазаараҿы аҽеиҭакрақәа иныԥшуа даналалакгьы, убысҟан абри шиҳәаз еиԥш, Баҭал, аполитикагьы иаҳа хәыҷык усҟаара хьаас ишьҭихӡом, уаҵәы апрезидент иҭыԥгьы иҭаххараны дыҟаӡам, избанзар иара иус иара идыруеит. Аха ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахшьа зыҟамлеит. Абарҭ иҳаҩсыз ашықәсқәа зегьы рзы зегьы ижәбоит, ирацәахеит, шьоукы рылшара есқьынагь изҳауеит, шьоукы рылшара зынӡа имаҷхеит, ирылшаӡом, рыфатә рзаахәом, рхәыҷқәа рзеилыҳәом. Убри азыҳәаны ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо сара еиҭасҳәахоит, аԥсҭазаара аҽаԥсахыртә еиԥш иҟаҵатәуи, насгьы ҳхы ҳамыжьжьароуп, уи ҽнакала узыҟаҵаӡом. Баҭал, ухаҵкы ишуҳәаз еиԥш, уи ҩымш рыла узыҟаҵаӡом, ҩышықәс рылагьы узыҟаҵаӡом. Избанзар, ара еиужьны ҳаауан арҭ ашықәсқәа. Ачымазара еиужьноуп ҳшаауаз, аполитика чымазара, аҳәынҭқарра чымазара, уи ас иаразнак узалгаӡом, аха гәыкала, ԥсыкала иҟоуҵо удырны уаналага, ажәлар узԥшуеит. Ажәлар ирҳәоит, ҳаузыӡырҩуеит, ҳауԥырхагаӡом, амала иаҳдырыр ҳҭахуп, узлагаз уаҵәы, уаҵәашьҭахь, егьи хышықәсагьы ҵаат, аха иаҳныԥшыр узлагаз, убысҟан зегьы ирчҳауеит ажәлар. Абриоуп иҟаҵатәу ҳаса. Уи еилыркаартә еиԥш, иҳамжьартә еиԥш еиҭа. Уи шԥаҟаҵатәу ҳәа шәҵаауазар, абра ишәҳәаз амцҳәара ҳаҟәыҵроуп. Абри ирҳәаз, амцҳәара ҳаҟәыҵроуп, абри зегь уаҵәы иумаха, ибзиаха, зегь ҳашәҭо ҳкакаҷуп, ԥсышәала аҳәара бзиа ишаҳбо еиԥш, ҳашәҭо ҳкакаҷу иахьатәи ҳахьынхо адунеи аҟны ҟалашьа амаӡам ас ирмарианы. Ҳара аҳәынҭқар ҿыц аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, убригьы еилаҳкаароуп. Нас абра ишышәҳәоз еиԥш, асоциалтә асоциализм ҳәа ҳазҿыз уи цахьеит, ииасхьеит. Ҳазегьы иаҳҭахуп абра, Витали Леиба дықәгыланы ианиҳәоз иҳәеит, акасса ҳадгылазар ҳҭахуп ҳазегьы. Уахь акасса ашҟа аӡәгьы агнагара ҳҭахӡам. Ус иазыҟалаӡом. Убри азыҳәан ҳазегьы еилаҳкаароуп. Иахьа аполитикгьы еиликаароуп. Иара ҳара хаҭала анхаҩ иоума, дзусҭазаалакгьы еиликаароуп. Иаргьы хәыҷык ихәдыра имԥсахкәа, иаргьы изнеишьа имԥсахкәа, ари ҳазегь ҳаԥсҭазаара ԥсахшьа иуӡом, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалара иуӡом. Абри ҳашьцклаԥшыр, сара убыс сгәы иаанагоит, хәыҷык еиӷьхаргьы ҟалап, аха еиҭасҳәахуеит, ҳазлалагаз уи алагь салгоит, ареформа. Ҳазегь иаҳҭаху кабинетк ауп. Шәымдыруеи, ҳазегь акы аныҟалалакгьы ҳаизаны ҳазлагылоу шәык ауп абри аҳәынҭқарраҿы. Убри ашә наҳаркыр, мамзаргьы убрахь анеира угәамԥхаратә еиԥш закәанла иаҳзыҟаҵар, убысҟан аҭагылазаашьагьы аҽаԥсахоит. Уи еиҭа иҟаҳамҵахар, агәра шәсыргоит, шьҭа ҩажәа ҳәара ҳазаҟәымҵт, 2 шықәса, 3 шықәса рнаҩсан, еиҭа уа шәҳалагылазаауп. Изакәыда-жәоузеи иԥхасҭаҳтәыз? Баҭал Иван-иԥа, атәыла аиҳабыра ҿыц зныло амҩа аҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа шәара хаҭала ишԥажәбо? Изеиԥшразар ахәҭои дара ҳтәыла ауааԥсыра рҭахрақәа ирықәшәарц азы? Абра иҟоу ирҳәаз сара уеизгьы амцхә акгьы сзацҵаӡом, избанзар зегьы-зегьы иашоуп. Ирҳәаз, ну, хәыҷык иаца, зегьы раԥхьаӡа ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп. Уажә уи хәыҷык жәахьанҭазар ҟалап, аха ууаажәлар бзиа иубозароуп. Уи уҩнуҵҟала иаҟазароуп. Убрҭ рхьаагьы, рыбзиарагьы, рнырагьы убри. Са сгәы иаанагоит, ус иҟоу аҭагылазаашьа ҳамоуп. Уи са исҳәаӡом, аӡәгьы уаанӡа бзиа ирбаӡомызт, уажә иаҳа ирбоит, мамоу. Аха дызусҭзаалакгьы. Избанзар, ауаҩы ихьаа, ииашаны ирҳәо, ирымҳәо, ауаҩы деилукаарц азы иеимаау шьаҵаны уныҟәароуп рҳәеит. Уи даара аҵакы амоуп. Аҩбатәи, ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп, ҳауаажәлар маҷуп, зегь реиҳа дызусҭзаалакгьы аҳәынҭқарра, Аслан Гьаргь-иԥа иахьа далырхит, уи идыруеит, сара аҳәара аҭахума, сеиҳагьы идыруеит, ууаажәлар ибеиахароуп. Ауаҩы данбеиоу игәаанагарагь ҽакала иҟалоит, исасдкыларагьы ҽакуп, ипатуқәҵарагь ҽакуп, ишԥашәасҳәари, иԥсҭазаара бзиахоит. Аха уи ҟауҵарц азыҳәан зегь раԥхьаӡа иҟауҵароуп аҭынчра. Ацәгьа зуа ауаа зегь раԥхьа иргыланы ианрылумх, ишԥашәасҳәари, акгьы узеиҿкааӡом. Акгьы узеиҿкааӡом. Ацәгьа зуа ауаа дахьыҟазаалакгьы, Гал дыҟоума, Гагра дыҟоума, Очамчыра дыҟоума, дызусҭзаалакгьы ирылхны иқәгатәуп. Иқәгатәуп ҳәа, нас, азакәан ишахәҭоу еиԥш, ирыхәҭоу аӡәы. Уи аныҟауҵалак ашьҭахь, егьырҭгьы рыԥсы еивыргоит. Ҽакалагьы азхәыцра иаҩуеит. Аӡәы малк змоу, акы змоу дааины Аԥсны акы алаҵаны иҟаиҵар иҭаххаргьы, игәы рҭынчны дааиуеит. Уи иаанаго убриоуп, аԥсҭазаара бзиахоит, амал ҟалоит, ауаа рыԥсҭазаашьа бзиахоит. Нас ҳәара аҭахума аҵара? Аҵара зымҵаз ажәлар дунеихаан ԥхьаҟа ицаӡом. Ҳара ҳашколқәа, сара исҭахӡам, сара сахьалырхыз ақыҭақәа цәгьала бзиа избоит, ҳауаажәлар роуп зегьы, егьырҭгьы убыс иоуп, аха ақыҭа аниалго ахәыҷы ақыҭаҿы иҭоу диеицәаӡам ақалақь аҟны иҭоу ахәыҷы. Ихшыҩла иаҳагьы дыӷәӷәазар ауеит, аӡәгьы игәы иалымсааит. Убри аҩыза ирымазароуп аҭагылазаашьа, рҩыџьегьы ирымазароуп, Аҟәа 10-тәи ашкол дҭоума, Кәтол ақыҭа дҭоума, Ӷәада дҭоума, Џьгьарда дҭоума, Лыхны дҭоума, ирымазароуп еиԥшу, убри аҩыза аҭагылазаашьа ирҵартә еиԥш. Рышәҟәоума, аамҭоума, рырҵаҩ иоума. Рырҵаҩцәа убыс иазыҟазароуп, ишԥашәасҳәари, иааимаркуама ҳара узеилымкаауа антәи? Ҳдыррақәа хәшьарас ирышәҭо сыздырам, аха сара хаҭала салгеит Рекатәи абжьаратә школ. Нас? Ақыҭа школ. Нас? Уи аганахьалагьы исызҳәаӡом, ақалақь школқәа раасҭа еицәаны аҵара ҳазнаргон, ҳмаҭәарқәа ҳазнаргон. Абри иахьӡуп амцҳәара. Амцҳәаӡом, мамоу. Избанзар, шәааи ҳцап, иарбан ҭаху ақыҭаҿы, иарбан зегьы иреиӷьу, иаҳгап ашкол, ақалақь школ аан инаагап. Излаҳдыруа иарбан зегьы иреиӷьу ақыҭа? Алгебра ала, алгебра идыруазар ауеит уаҵәҟьа, аха егьырҭ апредметқәа цәгьахоит. Еидкыланы. Уи са исҳәаӡом, ақыҭарҵаҩцәа цәгьоуп ҳәа, аха ақыҭа аан иҟоу ахәыҷы ашкол аҟынтәи данаалак аҩны, ақыҭа, сара ақыҭа школ сҭан, Кәтолтәи ашкол, нулевой, первый, второй класс Кәтол сҭан. Сара сыкласс аан итәан Евгений Онегин хыҭҳәаала еиҭазҳәоз, ажәеинраала ахы инаркны иҵәҟьа уажәшьҭа дсыздырӡом издыруа. Елеонора Коӷониа наизусть илдыруан Евгений Онегин. Дарбан, уажәшьҭа исыздырӡом ашкол аан, иахьӡу. Изысҳәарц исҭаху убри ауп. Убри ирымазароуп, убри аҩыза аҭагылазаашьа, уа иҟоуп абызшәа. Насгьы шәааи ҳахәаԥшып. Уи сҭахӡамызт сара ус ахаҭала ҳәа, аха 10-тәи акласс аан ианнеилак, 10-тәи, 11-тәи акласс аан, аҵара дурақәа иҭаларц ирҭаху, хаҭала иныҟәоит, аҽазыҟаҵара 100 000 мааҭ еиҵаӡам, аҽазыҟаҵара акы предмет. Дарбан нхаҩу? Ақалақь ҳәоума ишыҟоу, уи иааидкыланы Мамоу, мамоу, дарбан нхаҩу иахьа изылшо 100 000 мааҭ аԥара акы предметк азыҳәан? Иаҟаӡам уи аҩыза. Убри аҟынтәи ҳара иаҳҳәозар, аҳәынҭқарра аҵара унаҭоит ҳәа еиԥшызароуп. Жәы-класск рҟама, 11 класс аума, сыздырам, уа Адгәыр Кәыкәаба апроект бзиақәагьы иман, аха уи ихала изыҟаҵаӡом. Уи апрезидент дидгылароуп, уи апарламент дидгылароуп. Избан, ишьҭыхтәуп, ирдыруазароуп, аҵара анаҳмоу ԥхьаҟа адунеихаан ҳазцаӡом. Нас еилаҳамхароуп, сара схәыҷы аҵара иманы ари итәы ианимоулак, ус ҟалаӡом. Нас иҽеихаӡом. Нас аб Дараҭ ишиҳәаз, как раз инеины ашә иадгыло. Ус анаҟалҵо. Абра иацсҵар исҭаху акы заҵәык, нас, адунеи аҿы убыс иҟоуп, абри ҳазҭагылоу аамҭа иахысыз, иаҳҳәап, нас, изааӡари, ақыҭа иахьа ауаа рацәаны иалҵны ицеит. Ақыҭақәа ԥсыҽхеит, ахәыҷқәа маҷхеит, уи ауп изыхҟьо, арҵаҩцәагьы ыҟаӡам, насгьы уахь ҳгьежьны анхара ҳҭахӡам, нас ус иҟалеит аамҭа, уи ҳа ҳамацара акәӡам, зегьы ахысхит. Аха убри иахысыз ажәларқәа убыс иҟарҵеит, иаҳҳәап, 10 школк ыҟами раионк аҟны, абарҭ 10 школк ааидҵаны, убырҭ рызегь аахҩаны, ҩба ибзианы иҟаҵаны, ахәыҷқәа ишақәнаго автобусла инаганы аҵара ҵаны, игьежьны иҟарҵо, убыс ианыҟоуҵа, уажә иаҳҳәап, уи ахьыҟоу жәдыруа, иахьа хаҭала иахьыҟоу, рыцҳарас иҟалеит ҳаҟны аԥсуа, аха нас иаҳҳәап, Лабрхәа ашкол хыбган, ахәыҷқәа уахь изнеиӡомызт азыҳәан, Абармышьгьы, Лабрхәагьы еидкыланы Бзыԥ ашкол аҿы иргоит. Бзыԥ ашкол аҿоуп аҵара ахьырҵо. Аха убас инеидукылалакгьы, нас иаҳа иманшәалахоит ахәыҷы изгьы, арҵаҩцәа бзиақәагь ҟалоит. Убригьы ҳазхәыцроуп. Ҳара иаҳҭахӡам иахьа 152 ҳамоуп ақыҭа школқәа, 152 рыҟнынтә егьа ирацәахаргьы, 25 школ мацара роуп иҟаҳҵар иҳалшо, иаҳҭаху иахьа. Егьи баша аԥара ныхгароуп, баша амч арԥхьароуп, ҵакы змам. Убри иацысҵаз, мамоу, сара азҵаара сышәҭан, азҵаара шәысҭеит, аха атема хада аҟынтәи ҽакахьы ҳаианагазшәа збоит. Абри ииҳәаз егьырҭ ашколқәа анаурклак, иаҳҳәап, ианаурклак, убра арҵаҩцәа аус зуа иреиӷьқәоу алхны убри ашкол ахь ииугароуп. Егьырҭ зегьы-зегьы аполитика итәы иҳәон. Убри аполитика иҟазҵо иҿагыло. Аха ашкол ахь ауркыз ақыҭаҿы аԥсҭазаара нымҵәо ус еиԥш аҟаҵара. Аԥсҭазаара нҵәаӡом, аха ираҳәатәуп ауаа. Убри азыҳәан шәа шәымазааит, ақыҭа агәеисыбжь уи школуп, сара сгәанала. Ацәгьоура акы ианалухлак ашьҭахь, нас абра телехәаԥшралоума? Сара Аслан Гьаргь-иԥа иасҳәоит, ажәлар урылсны урацәажәароуп, ироуҳәароуп иҟауҵо. Идеалоуроуп. Аиеи, насгьы са сгәы иаанагоит, еизигоит ҳәа ауаа, имазароуп аилацәажәара, апрезидент иеилацәажәараҿ. Уи иара ипартиа даҵанакуоу, ҽаӡәы даҵанакуоу, зыбжьы иҭиуаз уи дамыхәаԥшыроуп, крыздыруа ҳәа иҟоу. Аиаша уазҳәо уаҩы, угха уазҳәо узҭаху иоуп. Узҭахым угха уеиҳәаӡом. Уи атемахьгьы ҳаиасуеит, жәаҳәарада, акацышьҭахь ҳҭахын, иаазыркьаҿны сааҭк инареиҳаны ҳаҟоуп аефир аҿы. Абри ҟаҵатәуп, иҟаҵатәуп, аха нас сара зиндырҩы иаҳасабала ишысҳәо, абыржәы имоуп ҿыц иалху атәыла ахада, абыржәы имоуп, иара абри анагӡаратә мчоуп зегь иаҳҳәо абыржәы. Абри иаарҳәо зегьы, ацәгьоура аҿагылароума, ашәарҭадара усоума, агәабзиарахьчара усоума, аҵарадырра усоума, уи зегьы иара ахырхарҭақәа роуп, абыржәы ҩымз-хымз рыҩныҵҟала еиҿикаауеит иара, уи анеиҿикаауа, иқәиргыло, изылшо данықәыргыларак, нас иунарбоит иара аусушьа. Абра, ҭабуп. Саҭамыз ашәарҭадара атәы аниҳәа, Гиви, ашәарҭадара аниҳәа, иаҳҳәап уажә, мамоу, аха уажә иаҳҳәап, аӡә дықәиргылеит. Абри шәара иҳарҟаҵоит ҳәа шәгәы иаанагома ҳара? Иҳарҟаҵоит ҳәа. Уи азыҳәан сара убыс сгәы иаанагоит, хадала, ҷыдала убри азҵаарагьы ҳазааҭгылозар, сажәа сроуӡом. Сгәы иаанагоит, убыс иҟаҵатәуп, раион цыԥхьаӡа, аӡәгьы изымдыруа, 10-ҩык, 15-ҩык злахәу апрофессионалтә амилициа иалахәу агруппақәа ҟаҵатәуп, уи ҳара дҳаздырыр ҟалаӡом, ихаҿсахьагьы ҳбар ҟалаӡом, зынӡа дызҿу, дахьыҟоу ҳдырыр ҟалаӡом, избанзар, ҳара ҳҟны иауӡом, егьа форма ушәызаргьы, егьа амч умазаргьы, егьа ахдырра умазаргьы, рызегьы ааины иааудгылоит, ҳаҷкәын ида уаҳа аӡәгьы думбаӡеи, ҳҭынха ида уаҳа аӡәгьы думбаӡеи, уара уаԥсуаӡами ҳәа. Убри азыҳәаны, абас агруппақәа ҟаҵаны, амала акызаҵәык, урҭгьы ҳрымжьартә еиԥш рыҩнуҵаҟа зыгәра уго алаҵаны, избанзар, дара зҿугьы аҳәынҭқар идырратә еиԥш, абас иҟаҳамҵар, уигьы ҳзыԥсахӡом. Иҟоуп, уҩыза, уи аҿыц аҟаҵара аҭахӡам, ҳа иҳамоуп служба безопасности, МВД, АТЦ, урҭ зегьы асписок ҟаҳҵар, араҵәҟьа абдаратә даара уџьоушьар ауеит. Издыруеит. Еилыршәшәатәуп. Аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы иара акыр зҵазкуа факторуп ҳәа иԥхьаӡоуп, иара абри аппозициа аныҟоу. Аппозициа анбаҟало, уи сара сеиҳа ибзиаӡаны ижәдыруеит шәара, жәаҳәарада, уи аиҿагылара аныҟоу, даҽа гәаанагарак аныҟоу, усҟаноуп еиҳараӡакгьы. Аха уажәы алхрақәа излаҳдырбаз ала, еиндаҭлоз еиҳа аԥхьатәи аҭыԥқәа, актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа нызкылоз акандидатцәа рыбжьара аиҿагылара ыҟаӡам шәҳәеит шәара, Баҭал Иван-иԥа, шәгәаанагара ус еиԥш иҟоуп, нас ус еиԥшуп агәаанагарагьы шаҳбо. Аппозициа ҟамлакәа, иаҳҳәап, иара Адгәыр Амиран-иԥагьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц иара игәыԥ, аус ицызуа ауаа ргәыԥ далаланы дҟалар, аппозициа аҳәынҭқарраҿы иҟамлар, атәыла аиҳабыра русушьа абри ахәшьара зызуа дазусҭхода? Иазусҭцәахода дара, насгьы Иҭахуп Адгәыр Амиранович дбираҟны дҟаҵаны. Мамоу, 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 дарбанызаалакгьы. Иара иазҵаатәуп. Баҭал Иван-иԥа, уаҟа сшәықәшаҳаҭӡам, уи сара акагь сҭахӡам, са сгәаанагара зынӡа даҽакуп. Адгәыр Арӡынба иакәымзар даҽаӡәы иаҭахума оппозициа? Оппозициа ада ҳҳәынҭқарра аус, аԥсҭазаара ҳзышьақәыргылом. Ҳара ҳаппозиционерцәоума шәареи сареи? Ҳгәаанагарақәа еиԥшымзар, аиԥшымзаара ыҟазар. Оппозициа ала саҭамыз, аха изыхьӡу жәдыруа оппозициа. Саҭамыз ус ахысҳәо, аха аӡәк исырҵаны акәӡам ишысҳәо. Убыс иҟоуп аҳәынҭқарраҿы оппозициа иҟоу ауаа, оппозициаҟны иҟоу ауаа амчраҟны инеиаанӡа ажәлар ирыларҳәоит заа, уаҵәы иннеилагьы абри аминистр аекономики шиакәу, ари аминистр аԥыза шиакәу, ари анҭыҵтәи аминистр шиакәу, абарҭ рызегьы убра инеиаанӡа убри ахырхарҭала аус руоит. Ҳара ус ҳаҟаӡам. Ҳара уаҵәы инаргоит ҳаздырӡом, уаҵәы инеиуеит ҳаздырӡом, са салшәх, ҳазегь ҳалшәх. Насгьы иҟарҵарыз ишаҟарҵогьы еиҭарҳәоит. Иаҳҳәап, сара убраҵәҟьа бҭыԥ аанскылар сҭахуп, аха бара беиҳа еиӷьны исзыҟаҵома сара? Ишәзыҟаҵозаргьы ҟалап. Исзыҟаҵаӡом. Ауаҩы идыруазароуп. Уа инеирц ииҭаху иҳәароуп, абри иара идыруазароуп, абри иҳәашьа идыруазароуп. Сара сызҵаара шыҟоу усоуп, шәара аӡәы идҵылан ҳәа акәымкәа, ус еиԥш агәаанагара ҟалар ажәлар рҿы. Иаҭаху, иаҭахыму. Абри аурысшәала ирымҳәо держать в тонусе ҳәа. Уи абри аппозициа рхықәкы хада уиоуп ҳәоуп ажәлар рҿы ишалацәажәо. Иахьагьы ҳа ҳгәаанагара еиқәымшәозар ауеит, Аслан Гьаргь-иԥа иаҳҳәап, ас игәы иаанагозар ауеит, ҳара ҽакала ҳгәы иаанагозар ауеит. Хаҭала шәара шәгәаанагароуп сара исаҳарц исҭаху иахьазы. Ара иаҳҭаху, иаҳҭахым, иара усгьы иҟалоит убыс, иаҳҳәап, уажәы иахьатәи аамҭазы амчра зку, иҟарҵо русқәа изгәамԥхо ҟалоит. Нас егьи даҽакала, абри аиаша азнеира даҽакала ҳара иҳамоуп агәаанагара зҳәогьы ыҟоуп. Иҟалоит убыс. Са сгәы иаанагоит, уи ицәгьаӡам. Избанзар, уи абри есымша амчра зку агха иоуӡом аҳәара уиоуп иуадаҩу. Уи иуадаҩҵәҟьоуп зынӡа. Убри азын абри агхақәа имоурц азын, абри ицклаԥшуа ҳҳәап ҳәа, ус ҳҳәозар, ицклаԥшуа егьырҭ аполитикатә мчрақәа, урҭ ирҳәалоит, абри ашьаҿақәа иааиҵо, абри инанагоит амнахь агәаҟрахь, ҳара ҳгәы иаанагоит абас иҟаҳҵароуп ҳәа, усҟан иара амчра зкугьы иазхәыцуеит. Уахь агәаҟра ҳнанагар аасҭа, хәыҷ-мыҷык ҳаизыӡырҩны шьаҿақәак ҟаҳҵар ҳаиӷьхоит ҳәоуп, убыс сгәы иаанагоит сара. Уи акы. Аҩбатәи абра аб Дараҭ аниҳәоз, абри аоппозициа егьырҭ атәылақәа рҟны ҳа ҳҟныгьы классикатә шьаҿала ҳаауеит, аҩызцәа. Шәазхәыц уажәы. Иҳамбеит, Мамо, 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 ижәбоит, изышәымбо, иахьа ҿырԥшны шәзаазгоит. Иахьатәи аамҭазы, иахьа атәыла хадас иалаҳхыз аоппозициа ала, раԥхьаӡа аполитикаҟны иаламыз ауаҩы, чынмаҵура иалаз, иҵо, даауа, иара ипрограмма ҳәо, ишәхашҭыма? Иахьа апрограммала днеит иара алхрақәа рахьгьы, иара иаҳирбон ишьаҿақәа шыҟало, уи шәазхәыци, шықәсык мацара акәӡам, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса, хәышықәса, уи акы иаԥсоуп, избанзар, аус зуа есымша, иара даннеилак иҟаиҵо зҳәо, уи нас ажәлар рҟны ираҳауеит, ԥыҭҩык иргәаԥхоит, насгьы агәра ргоит. Убри азын ара классик шьаҿала ҳаауеит, ҳазнеит, иахьатәи алхрақәагьы убри ҳнарбеит. Убриоуп сизызҳәо, абри аоппозициа иаҳҳәо, ацклаԥшра ҟазҵо, егьи агәаанагара змоу, уи ҟалоит. Иҟалоит, аха уаанӡа ишаҳҳәаз еиԥш, зегьы азакәан аҳәаақәа инҭыргӡаны, зегьы рхы анымҩаԥырго, убри зегьы абзиарахь ауп иахьнанаго. Ацәгьарахь изнаагаӡом, избанзар, аҳәынҭқарратә мчы, аҳәынҭқарратә система шәа ишышәҳәо ала убыс иҟоуп, ацәгьаура ашьаҿа амаӡам, иузааӡаӡом, изҭахугьы дааннакылоит. Убри азын, гәаанагара даҽакы сымазаргьы, сара исҳәароуп сара сгәаанагара злеиӷьу. Ауаажәлар рҟны ирыласҳәароуп, идсырбароуп иара збзиоу. Иаҳа убрахь аҳәынҭқарра иахагылоу дара агха шрымоу ҳәатәуп, аха баша цәажәара акәӡам. Иануҳәа, иуҳәароуп иара иутәы иаҳа излеиӷьу. Убысшәа иаауеит, ҳара иаҳҵеит абри 10 шықәса рыҩныҵҟала, усгьы ҳара аԥышәа иҳамоу аполитикаҟны иаҳнарҵеит ишаҭаху азнеира. Абри зегьы иҳамҵакәан, баша цәажәарала ҳцозҭгьы, аҩыза алҵшәақәа ҟамларгьы ҟалон. Абыржәы ишыҟаҳҵаз алҵшәақәа зысҳәо, иара аиааираз алҵшәақәа, насгьы абри абжьқәа змоуз, уигьы ишьаҿақәа рызегьы еидҳәалоуп аполитикаҿы. Саҭамыз, аха нас абри иҳәеит Баҭал, амци аиаша анаҳҳәо. Агәра шәсыргоит сара абри абыржәы алхрақәагьы. Ҿыцны агәра ҳаиргоит. Мамоу, мамоу, алхрақәагьы абарҭ рыбжьара иҟаз абыжьқәа 1000 ма 2000 раҟара иҟазҭгьы, иахьа ҳазлацәажәоз пату еиқәҵаны, пату ҳаибабаны ҳәа ҳазлацәажәо, зынӡа ара иҳамҳәо аҭагылазаашьа ҳҭагылан. Иҳамӡап. Уи зыхҟьазгьы, уи анаҩсангьы амзызара ыҟоуп, амзызара ыҟоуп. Уи акәӡам исҳәар исҭаху, сара акы заҵәык исҳәар исҭаху, Гивик, абри ишәҳәо аҟны. Абри ишәҳәо сақәшаҳаҭуп. Оппозициагьы ыҟазароуп, ладно, аҳәынҭқарра аныҟало оппозициагьы ҟалароуп, усоуп аԥсҭазаара. Аха исҭахуп сара абри аоппозициа, иахьа иҟазароума, уаҵәы иааиуароума, алхрақәа анааилак мызк шагу акәымкәа ишоппозициоу ргәалашәара. Аха иахьанахыс хәышықәса аус уны, сара агәра сдыргартә еиԥш, ҽаӡәы иарҳәаратә еиԥш, иаҳдырбартә еиԥш, абри дзусҭоу, иҟаҳҵо абри ауп, ҳзышьҭоу абри ауп ҳәа, ари ашықәс рацәа аҭахуп, насгьы ихадоу аԥхьа игылоу даргьы рхы аус адыруароуп. Лана. Аполитолог игәаанагара еилыскаар сҭахуп, иаазыркьаҿны акәзаргьы, шәгәаанагара. Иашаҵәҟьаны иуҳәозар, аоппозициатә мчра аԥсҭазаара еизыӷьоуп, аҳәынҭқаррагьы еизыӷьоуп, аха араагьы дара мҩас ишьҭырхуп аус злоу. Игәашәҭозар ҟалап, абарҭ аҳәынҭқаррақәа Аԥсны ааныжьны ҳанрыхәаԥшуаз ҿырԥштәыс иаҳгозар. Иаҳҳәап, абыржәы зегьы аҳәынҭқаррақәа иахәаԥшуеит Шьамтәыла. Раԥхьа иргыланы атәылауаҩратә еибашьра зцәырҵыз арбан, аоппозициа иқәгылақәаз роуп. Иара хара ҳамцап, иара иаҳзааигәаӡоу аҳәынҭқарра Украина, Маидан шәхашҭма? Шәахәаԥши, раԥхьа формас ишьҭырхуа, формас ишьҭырхуа. Иагьшәасҳәоит, аоппозициатә амчраҿы иҟаз аполитикатә системаҿы урзыӡырҩуазароуп. Иоуџьашьома иара алхрақәа рҿы рҽаладырхәуеит, иоуџьашьома ари шышәҳәаз еиԥш, иара аиҳабыраҿы иҟоугьы рҽаладырхәуеит, аха формас ишьҭырхуа, убри ауп раԥхьа иргыланы аус злоу. Амҩаҿ ҳнеины ҳаиҿагыланы аиқәԥара, иаартны аиқәԥара, аҳәынҭқарра хырбгала рнапы ҳакымзароуп. Идырны ишәымаз, ҳарҭ ҳаналацәажәо аоппозициа аҭахуп анаҳҳәо, идеалтә формак аҳҭоит. Абри аҳәынҭқар иҿы иҟоу, еиҳараӡак абри аҭашәаратә ҳәынҭқаррақәа, убарҭ ҳарҿыԥшноуп ишаҳҭо. Аха аԥсҭазаара Аԥсны иахьа убас иҟоуп, ари еиҭасратә, ҳара макьана аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы иӷьацаны иҟоу ҳакәӡам. 12 шықәса роуп иахыҵуа ихьԥшым аҳәынҭқарра. 100 шықәсала аҳәынҭқарра рҿуп, ирылшаӡом. Алшарагьы ҳамаӡам, иааԥҵәаны иуҳәозар, аԥсуа жәлар. Убри аҟынтә, ара макьана абас хәыҷык иудукыларатәы иҟоуп иахьа ишымҩаԥысуа, аха иамхтәу даараӡа ирацәаӡаны иҟоуп. Аоппозициа даҽа идеик рыдыркылозар, ирыдыркылоуп, аха раԥхьа иргыланы ишәасҳәахуеит, амчра иҿы иҟоуп, знапаҿы иҟоу рызегьы. Убра ирзыӡырҩраны амҩа иԥыргозар, аҳәынҭқаррагьы еиӷьхоит, иара аполитиктә системагьы еиӷьхоит. Ҭабуп. Сара сгәаанагара усоуп ишыҟоу, араҵәҟьа срықәшаҳаҭуп ирҳәаз, ҳара макьана апартиақәа уаҩҵас иҳамаӡам. Шәазхәыц, ҳара иаадыруа акы заҵәык ауп, нас абри дыҟоуп, абри ҳаидгылоит ҳәа, нас ара зегьы ижәдыруеит. Аиеи, егьи апартиа уаҩҵас ианыҟоу, уаҵәҟьа дара рхада дырԥсахуеит. Дара имҩаԥырго, дара-дара, иахьа, Баҭал, уара иулшаӡом, унаскьа, абри иаҳа илшоит, иара апартиа мҩаԥигоит. Уаҵәҟьа ирҳәоит иҟарҵарц ирҭахугьы. Убри азыҳәан абра телехәаԥшраҿгьы дааироуп, иаҳҳәап, ауаҩы апартиа иман иҳәозар, дааироуп, ахада иҟоугьы, егьигьы дыҟоу еицәажәара. Зегьы ирдыруазароуп, уара, сара ииашамкәа исҳәоу, иара иакәу аиаша зҳәо. Сара ихәыцны аргылара саҿу иҟаҵәҟьоу. Ауаа анухәаԥшлак ирҳәоит, сара ара иакәым анысҳәалак, абри абас ҟасҵоит ҳәа, иахәаԥшуагьы ирымдыруа, уара ари аҩыза алшара шумам, ишузыҟамҵо, излаҟауҵои ҳәа уаҩы имазҵаар, иаарттәуп. Шаҟа иаартны аиҳабыраҿы иҟоу ауаҩы дызқәгылоу, данықәгылоу, иаартны ианыҟоу, иара аоппозициа анаӡәгьы дҟаларгьы, пату еиқәҵаны еицәажәара рымазароуп. Арҭ дара-дара ишеибамбо еидымтәалар акәын, аидеиақәа рҽеидеиак. Ара иандәылҵуа, иахьӡу рҩыџьегьы еидтәалан ицәажәо, аха ари аб Дараҭ иҳәеит, абри абас иҟасҵоит ҳәа, сара сгәы иаанагоит абас ҳәа. Ауаа еибаӷыӷқәа иҟамлароуп. Алхрақәагьы ианцо, сара сзыҳәаны, ишԥашәасҳәари, алаба кны дымцозароуп, ари изыҳәангьы алаба кны дмаауазароуп, ус инеины, абри игәаанагара абас иҟоуп ҳәа. Иҟалоит, иахьа ҳидгылеит, аха, нас, иара Нас иара убри ами аполитикатә культура ҳәа. Ҳара абра аполитолог ишиҳәаз еиԥш, ииашаны иҳәеит, ҳара ҳахәаԥшроуп, иарбан ганк ҳахьцо. Алаба кны аисра акәу, идеиала аилацәажәара акәу? Абра акызаҵәык иацсҵо, убыс избеит, Европатәи парламент аҟынтә, нас еиҿцәажәарак ҟаиҵон ауаҩԥсы иҳәеит. Сара исыздырӡомызт, иҳәеит, аполитика, аппозициа, амчра змоу ишыҟаз. Саннеи, иҳәеит, иааҳаԥхьеит ателехәаԥшраҟны, иҳәеит. Саннеи, нас сара позициак аҳасабала схы сыԥхьаӡон, иҳәеит. Стәаны сӡырҩуеит, ара игылаз еимак-еиҿак рыманы, аицәҳара аҟынӡа инанагон, уара уиашаӡам, са сиашоуп, ҳа ҳнеир бзиа. Иандәылҵ, иҳәеит, рҩыџьагьы, аԥсшәа ааибырҳәан, уажәшьҭа ажәлар ҳарбеит, уаҳа аҭахӡам, ҳцеит ҳәа рҳәеит. Усгьы иҟалоит, аполитикагьы хәмарраха иҟалеит, ҳа ҳҿы амацара акәӡам ихабалак, ахәмарра ҟамлароуп. Ирҭахума? Акыр иаԥсоу асасцәа, сааҭк инареиҳаны аефир аҿ ҳаҟоуп. Жәаҳәарада, сааҭк аҩныҵҟа узлацәажәаша атемақәа рацәамзаргьы, сгәанала, уахатәи ҳаицәажәара алҵшәа цәгьамкәа иамазароуп. Иҭабуп уаха аамҭа ԥшааны ҳаефир ахь, ҳдырраҭарахь шәахьымҩахыҵыз, иҭабуп ҳаиқәшәарақәа есымшагьы атема бзиақәа ирызкызарц сҭахуп. Аб Дараҭ диашамыз ганкахьала. Абра ирацәаны ҳалацәажәеит атемақәа, ҳзалацәажәеи ирацәаны? Ирацәаны ҳзалацәажәаӡом. Ирацәаны атемақәа ҳалацәажәеит, избан ҳзалацәажәеи ирацәаны? Шәхашәмыршҭын, снаҟ иҭан. Избан жәдыруама? Избан? Избанзар, ирласны ибыԥсахуан, амҽхакгьы аанкылан ҽакы бҳәон. Избанзар, вот, убыс иахьӡу, уи иоуп убыс сара анааҟауҵалак, схықәкы хада. Ирацәаны уалацәажәар ауеит, аамҭагь цоит. Уажәшьҭа иааиуа ҳаиқәшәараан иалаҳхып темак, сааҭк аҩныҵҟа темак ҳалацәажәаларц азы ус еиԥш агәаҳәара. Уи акәӡами иҳәа, ибзиоуп ҳәа ауп ииҳәо. Сара исҳәо уи ауп, ибзианы иҟабҵеит ҳәа ауп исҳәо. Ҭабуп даараӡа, ус анакәха. Ибзианы иҟабҵеит ҳәа. Дахьиашоугьы ыҟоуп иара, аб Дараҭ дахьиашоуп, избанзар, абас иҟаҵатәын, ргәы иалымсааит, аха ииашаны иҳәеит, са апрезидентрахь ицоит, итәаны ирзыӡырҩуеит. Бара ҳа баҳзыӡырҩуан, аха еиҭагьы ирласны ҳбырццакны убыс ауп ишыҟаҵатәу. Ҭабуп даараӡа сусура ахә ҳаракны иахьышәшьаз, шәажәақәа срыԥсахат. Абас иҟан уахатәи ҳҭыжьымҭа, уаҵәы даҽазнык ишәгәаласыршәоит, ишиашоу ицо аефир ала абри астудиа аҟны аспециалистцәа аалырхәны иалацәажәараны ишыҟоу ҳаамҭазы ҳтәылаҿы еиԥш адунеи аҿгьы актуалра ду зцу ачымазара ҿкы коронавирус атема. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз. Ҭабуп. Бзиараз.